Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt akini Micro Ouvert, tadwilt iswi n JSK, tadwilt iniwet ad d-nini, tadwilt i d-isawin isallen ɣef leqdic n JSK, akk leqdicat i d-ittellin daki di temdint n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Nettawi-d kan, mačči ɣef waddal kan, nettawi-d diɣenni des informations d'utilité, ayen ɣ-d-yewwḍen, ayen nessaweḍ ad t-id-nḥawec, nettawi-t-id, nettɣima-d yid-wen, tzemrem ad d-tekkim yid-neɣ s wuṭṭun 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-qqimeɣ yid-wen tignatin akini ay zemren ad dument imahat nnefṣ n ssaɛa, imahat ssaɛa, imahat snat, imahat snat d uzgen, ayama neɛya, ayama teɛyam, ara neḥbes. L'essentiel, ad d-nawit tiktiwin lɛali, ad d-nawit awal lɛali, awal i s ara nebnu, i s ara nqabel tilufa, i wawal i s ara d-nessefsi ɣef wulawen-nneɣ, ɣef wallaɣ-nneɣ. D waya ihi, d lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i k-awen-d-nniɣ ɣur-wen, akken tadwilt akini ad neqqim deg-s, ad d-nawi kra isallen sya u sya i d-nḥawec ass-akini, ama d ttawil n internet, ama d ayen i d-nwala dakini di temdint n Tizi Uzzu. Amezwaru i ara d-nawi imahat d tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer i yellan akka tura terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac zdat terbaɛt n la Tanzanie. Mazal yettkemmil, akka ttwaliɣ, yettkemmil, voilà, qrib yerna-d waqila le but, xaṭi, xaṭi, raṭit, un quatrième but, tlata yiswiyen, qrib i d-yerna iswi nniḍen, yiwen ulɛab n tmurt n Lezzayer. Donc, tlata yiswiyen ɣer ulac zdat la Tanzanie, xas akken la Tanzanie, ce n'est pas un foudre de guerre akken qqaren. U d, ladɣa, ula d Belmadi, ur d-iqeddem ara tarbaɛt i iwulef, yettqeddim-itt-id akken tinna iqublen Sénégal. Meɛna, ula akkenni, atan rebḥen tlata yiswiyen ɣer ulac, ar tura, mazal ur ifuk ara lmatch, atan la deuxième mi-temps, atan dqiqa wis 54, mazal yettkemmil, ma yella terbeḥ mliḥ, ad tuɣal d taluft daxel taluft. Amek? Imahat tarbaɛt akka i d-iqeddem Belmadi, imahat xir tin i d-iqeddem zdat Sénégal. Ma terbeḥ tura tarbaɛt akka tewwi-d aṭas les buts, ad yuɣal lweswas. Nugad ad yeḍru lweswas. Ma ẓriɣ ma tfehmem akken tfehmeɣ, yezmer ad yeḍru lweswas, ad as-yini, ma yella d tarbaɛt akini iǧehden neɣ d tin yeǧǧa Urupu. Ad nẓer tura d acu ara d-yeḍrun, ad d-ilin les commentaires akka makini uqbel les huitièmes de finale. Voilà. Donc, wakini nniɣ-t-id kan akka srid, mazal ad d-nuɣal, xaṭer tarbaɛt mazal tettkemmil, timlilit mazal tettkemmil gar Lezzayer akked la Tanzanie. Donc, ad d-nuɣal ɣur-s mbeɛd. Tura ad d-nawi imahat, ma tebɣam, ɣef la JSK, ladɣa ass-agi d acu yeḍran akkit. Ass-agi d acu yeḍran dakini, d acu leqdic i d-illan sɣur la JSK, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sɣur munṣib, sɣur la JSK. Ass-agi, ileɛɛaben rzan merra ɣer Lezzayer ɣef 6 n tṣebḥit i yerzan Lezzayer, anda qeddmen les demandes-nsen bac ad asen-id-fken les visas ara sen-isemḥen ad rzun ar Fransa akken ad xedmen le stage di Evian. Syenna qqlen-d rzan ɣer tama n Zekri, Zekri, yiwet tɣiwant i d-yezgan di tama Iɛekkuren, anda ad bdun, anda tamezwarut ad rzan ar dinna, sersen lqecc-nsen deg usensi neɣ di l'hôtel Talbant i ten-id-iɛerḍen ar dinna, anda neɣ iɛerḍen iman-nsen ar dinna, ur neẓra wi iɛerḍen wayeḍ. Dinna ad xedmen les entraînements, akken teẓram, nesken-awen-id zgelli di ṣṣbeḥ akini le stade. Ma tebɣam kan ad nwalit kra n ttṣawer amek i d-tettwasteqbel la JSK dihina di Zekri, ad nwalit ttṣawer akini, aṭas igerdan i d-yerzan, aṭas n wid iḥemmlen la JSK dinna i d-yerzan, akka tettwalim ttṣawer akini, d la JSK ɛla kulli ḥal i tent-id-ifkan di ttawil Facebook-ines, akka tettwalim daki, aṭas igerdan i d-ruḥen ad walin la JSK, akka tettwalim, ferḥen s ileɛɛaben i d-yerzan ɣer dinna, imi d-wwḍen, akka tettwalim, aṭas i d-yerzan tarbaɛt n ddabex uḍar, ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ttṣawer akini, akka wen-id-nniɣ, ffɣent-d s ttawil taywant neɣ la communication n la JSK di la page n Facebook, s les fleurs i d-steqblen tarbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel di Zekri. Donc, yella dinna le stade, un stade lɛali, anda tzemmer ad xedmen leqdic-nsen, neɣ ad xedmen les entraînements-nsen, ileɛɛaben akked les techniciens i ten-ittabaɛen, donc ad ten-id-mlilen dinna, anda zemren ad xedmen les entraînements akken iwata. Ma tebɣam ad twalim le stade, d yiwet ṣṣura i d-yeffɣen, neɣ yiwet la photo i d-yeffɣen di ttawil n internet. Waki le stade, waki d tama n Zekri, akka tettwalim yesɛa même l'éclairage le stade akini, c'est un terrain de football, yettbin belli il est réglementaire, donc dakini ara heggin iman-nsen, daki ara theggi iman-is terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ihi, voilà, d wakini i d isali amezwaru i fi nebɣa ad nehder. Tura akkagi, atnad d inebgiwen, tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, ass-agi akka tura ad nsen dihina deg usensi Talbent, di tama n Zekri, anda yezmer lḥal ad nerzu ussan-agi d-iteddun ar dinna, ad nwali, ad nawi ttṣawer-nneɣ nekkni s iman-nneɣ, ad nawi reportage dinna, ma nufa amek ma yella ur xdimen ara diɣen blackout neɣ ahnat akken iḍerru, teẓram l'équipe nationale kullec, tineggura-yakini tirebbuyaɛ tteffarent lleɛb-nsent, tteffarent aheggi-nsent, ur neẓri ara ma ad aɣ-ǧǧen neɣ xaṭi. Ma ulac akk, nekkni ad neṭṭef ttṣawer n Zekri, ad nuɣal ad nẓer imezdaɣ n Zekri, ad ten-id-nesteqsi, ad ɣ-id-ḥkun, c'est pas nécessairement la JSK, parce que la JSK, akken d-neqqar, c'est des valeurs, c'est un prétexte pour les valeurs. Nekk akka i tt-fehmeɣ, ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ. Voilà. Donc, voilà, la JSK, hata d acu i texdem ass-akini. D acu, ma nuɣal tura ɣer la revue de presse, d acu isallen i d-yeffɣen ɣef la JSK ass-akini? Akken teẓram, llan sin iɣmisen i d-itteffɣen dagi ɣur-neɣ, ttabaɛen mliḥ tamsalt n football, u grosso modo xeddmen lxedma professionnelle, lxedma lɛali, xas sɛan les critiques fell-asen, meɛna ayagi icudd ɣer tiswiɛin, aẓeyyer ɣef l'information, la rétention de l'information, i ten-yettaǧǧan ula d nitni ad d-awin, même les sources ur ṣeḥḥant ara tiswiɛin, ad d-awin lexbar, ad d-ibin mbeɛd imahat ulac fell-as. Ihi, ɛla ḥsab aɣmis Compétition, la JSK teḍmeɛ ad d-tawi yiwen uleɛɛab nniḍen, ad d-yekki, mbeɛd imi d-tewwi acḥal ileɛɛaben tura, sebɛa, imahat ad d-rnu wis tmanya, iwumi qqaren Tewfiq Zeɣdan, c'est un ailier gauche, yelɛeb i CSC Sedan, CS Sedan, di les Ardennes, donc di Fransa. Donc, mwakini wwin fell-as am uɣmis Compétition, am Le Buteur, hedren-d fell-as, nnan-ak ad d-yerzu ussan akkenni, ma yella azekka akk-ya, akken ad yehder, u ad yefru tamsalt ma ad yelɛeb d la JSK neɣ xaṭi di la saison akkenni. Donc, ad d-yerzu, ad d-ibin, bla ccek ad d-ibin ɣer wanda i tewweḍ taluft-agi, gar-aneɣ kra n wussan ad d-ibin, xaṭer timsal ttɣawalent tura, ttazzalent, lmerkaṭu imat ad yeɣleq la fin juillet akkenni. Donc, voilà, i t-id-wwi diɣenni, ɛla ḥsab aɣmis Compétition, yenna-yak Fiston, Abdul Fiston, akken teẓram alɛab-nni Burundi, yesɛa lkuntra 3 snin akked la JSK, netta yezmer lḥal ad tezzenz la JSK i ḥedd trebbuyaɛ, ama di Tunes, ama anda nniḍen, aṭas trebbuyaɛ yebɣan ad t-awin, meɛna Mellal yegziji-d azal 300 000 les euros bac ad s-tserreḥ, umi yesɛa un contrat de 3 ans akked la JSK. Yeffeɣ-d diɣenni usali neɣ c'est une confirmation en quelque sorte, llan tlata ileɛɛaben yettabaɛen la JSK, yezmer lḥal wikini ad ten-terḍel i Bni Dwala, l'US Bni Dwala, mi la JSK ad texdem sorte de jumelage akk d terbaɛt akini n Bni Dwala, bac ad tsemmeḥ i les joueurs akini ad ilin compétitifs, ad qqimen compétitifs, melmi ten-tuḥwaǧ ad ten-id-terr ɣer l'équipe senior-ines, u mahat ad ten-tezzenz diɣenni, parce que tura le football c'est ça, lbiɛ u ccra, aɣ-d tezzenzeḍ, d aznuzu, d azenzu, akken qqaren, le marché mercato, l'été akini, unebdu akini. Le Buteur i tama-s yewwi-d un entretien akk d Ḥemrun, alɛab Ḥemrun i d-yufraren di tallit akini n waddal iɛeddan, la saison sportive akini iɛeddan, u ɛla ḥsab-is, yenna-yas-id Ḥemrun belli netta ur yeqbil ara ad yelɛeb aṭas, xas yeɛni fkan-as-id une offre astronomique, d awal akk i d-yutilizi, ɛla ḥsab Le Buteur, yiwet terbaɛt dakin i Lezzayer, meɛna ur yebɣi ara, yenna-yak nekkini ya ad leɛbeɣ d la JSK, ya ur leɛɛbeɣ ara. Donc, netta ya ur yettruḥ ara ɣer Renat, ad yeqqim di la JSK, u diɣenni yeḍmeɛ ad yuɣal ɣer l'étranger, ma teɣli-d une équipe yebɣan ad t-tawi, u d acu diɣenni, yenna-yak ma yeqqim, ɛla ḥsab-is, yemlil d Crif Mellal, u ad s-yeḍleb bac ad as-rnun ssuma, salaire-ines, yuklal, ɛla kulli ḥal, axaṭer yeqdec leqdic igerrzen i la saison-agi iɛeddan. Donc, c'est normal ad yali yitri-ines. Voilà, d acu i t-id-wwin diɣenni yiɣmisen, donc la revue de presse akken s yiwen l'attaquant deg Cameroun, iwumi qqaren Gong Gong, ara d-yerzun azekka ɣer Tizi Uzzu, imi ceyyɛen akk ttawilat bac ad d-yerzu, ad yehder d imḍebbren n la JSK. Donc, ceyyɛen-as une invitation bac ad d-iruḥ, ad hedren ɣef waya. D wakini ihi i d aynat, d waki bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, imahat aṭas yid-wen tettabaɛem l'équipe nationale, d ayen i walaɣ ass-akini teqwam ara, ur tettabaɛem ara aṭas yid-neɣ. Donc, ma tebɣam, ad nruḥ kan s leɛqel, s leɛqel kan, sya ar d ad tfak la rencontre akini, mbeɛd ad d-nawi ɣef waya, ad d-nawi kra isallen sya u sya diɣenni i d-nḥawec ɣef dakini di temdint n Tizi Uzzu, ad d-nawi, wa nkemmlet tadwilt-nneɣ. Ma ilaq ad tt-neḥbes, ad tt-neḥbes. Ass-agi nesɛa la concurrence tameqqrant n l'équipe nationale, attan tleɛɛeb, mazal-itt 3 à 0. Et akka, on fait une petite pause, ma tebɣam ad d-tessiwlem tura, tzemrem ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-yessiwel, yebɣa ad d-yawi, ama f l'équipe nationale, ama la question i d-npozi, mbeɛd imi teslam la conférence de presse, les vidéos i d-nqeddem, i wen-id-nefka akk les informations, twalam d acu i d-yeffɣen i la conférence de presse, twalam d acu i d-yenna Crif Mellal, twalam d acu i d-yenna Ɛibud, twalam d acu i d-yenna Velud, l'entraîneur, twalam aṭas akk imḍebbren n staff technique, wwin-d awal akk ɣef la JSK, ɣef la nouvelle JSK, amek i twalam? Est-ce que yeɛǧeb-awen waya? Est-ce que yekcem-iken ccek? Est-ce que ur wen-yeɛǧib wara? Init-tt-id d acu, avec des arguments, s tin leɛqel, aql-aɣ yid-wen, ma tebɣam ad d-tawim asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Ad ken-ǧǧeɣ ihi d lmusiqa-yakini taḥlawant, en attendant, imahat ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen. Waqila ass-akini teɛyam. Waqila ass-akini teɛyam ula d kunwi, d nnuba-nwen ad teɛyum, neɣ balak l'intérêt n l'équipe nationale tejbed-iken ɣer wanda nniḍen, walaɣ newweḍ quand même un groupe yulin mliḥ, mbeɛd iṣubb-d am wid sebɛa yid-neɣ. Tura ma twalam wamara ad neqqim, anwi d-issawalen, anwi d-issawalen, anwi d-issawalen? Allô? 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 Allô, lɛeslama. Ɛeslama, a Dda Muḥsa. Lɛeslama, anwi d-issawalen? Kan d Kamal di Lille. Kamal di Lille, lɛeslama-k a Kamal, ça va? Ça va, Dda Muḥsa? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Lḥemdullah. Aql-aɣ au poste, comme d'habitude. Aywa. Voilà. Xas neẓra la concurrence de l'équipe nationale, mais malgré ça, a xuya, nekkni, on va faire notre émission. Ad nehder. Acḥal texdem l'Algérie-nni 3-0, mais 3-0 yumi. 3-0 i terbeḥ. Ah, l'Algérie, d'accord. L'Algérie. Xaṭer tenniḍ-d lmatch 3-0, mais ur ẓriɣ ara yumi. Ah ouais. Ay, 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 la précision, ur tt-id-nniɣ ara. Terbeḥ 3-0, nniɣ terbeḥ l'équipe nationale, terbeḥ 3-0. Acḥal i s-mazal? Mazal si tura, attan 60, mazal 20 minutes, 20, Ah, ça va, 19 minutes. Qualifié. Déjà qualifié d'office, ça fait Absolument. Confirmé d'akken ila. Absolument. Waqila rnan-d wayeḍ, waqila rnan-d wayeḍ, lweqt i nhedder, waqila rnan-d wayeḍ, neɣ xaṭi. C'est une répétition. Ur ẓriɣ ara nekkini, mačči aql-i di berra, lliɣ safi, ur ẓriɣ ara. Atan 3-0, 3-0, mazal 3-0. 3-0. Voilà. Ferḥeɣ, safi, yeɛjeb-ik lḥal keččini. Ah ben, nekkini, bah, bien sûr, ḥemmleɣ les buts surtout, hein, ḥemmleɣ les buts. Nekkini, ẓer yiwen ubrid amek i s-nniɣ daki, nniɣ-as ma terbeḥ JSK 1-0, ur ḥwaǧeɣ ara. Parce que nniɣ-as nekki ma terbeḥ JSK 1-0 stade 1er novembre, wala ɣur-i ma d lmatch. Ya. Eh oui. Ilaq ad terbeḥ akken ilaq. Ilaq ad terbeḥ 3-0, 3-2, ilaq ad nwali les buts. Ma ulac les buts, ma ulac les buts, c'est pas du football. Dumas, Franck Dumas, akken i s-yenna, yenna-ak, une rencontre de football, c'est des buts, c'est les buts. Yenna-ak, s'il n'y a pas de but, c'est pas du football. Voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mais après, voilà, c'est suspense, c'est ça le, wagi d le goût, ma ttabaɛeḍ lfoot, ma ulac les buts akken, ad tiliḍ daxel lmatch, ad tetbeɛeḍ, ur tecfiq ara lweqt arma yettali. Ih. Kul yiwen ad yettɛassa f les buts. Ma llan les buts, c'est vrai, ad tferḥeḍ mliḥ. Mais ma llan les buts contre l'équipe-inek. Ih, maɛlic, ma ad twaliḍ les buts. Ad twaliḍ les buts. Mačči maɛlic. Ad twaliḍ les buts, c'est palpitant, akken qqaren akkenni. C'est, ad twaliḍ les buts, ma yili l'équipe-inek da, ad k-yeɛjeb lḥal. Non, ad d-awin, ad d-awin. Ah ben, c'est comme ça, ad d-awiḍ, ad d-awin, mais l'équipe-inek, mada bik ad terbeḥ d nettat. L'exemple n JSK. L'exemple n JSK, ad nuɣal akka ciṭuḥ ar deffir, waḥed 6 ans, 7 ans, 2009, akken, 2010, 2000. Ussan akk mi tkumaṣa tɣelli akk JSK. Oui, oui. Ulac ur tt-yettwalin. Ayɣer? Parce que tezga texṣer. Tezga ttɛemmiren-as tacekkart, dɣa lɣaci ur ttruḥun ad walin. Cfiɣ-as-id, le match n wasmi i fetḥen, le match n wasmi i fetḥen le stade 1er novembre. Telɛeb la JSK contre Mascara. Il y avait Belloumi. Belloumi, hein? Belloumi, eh ben, terbeḥ la JSK 4 buts à 3. Chaque fois, Belloumi à lui seul, il fait tout bac ssawḍen ad ruḥen ad égalisin. Armi en dernier ressort, terbeḥ 4-3. Donc, imi ad iruḥ yiwen ad iwali un match am winna, il y a deg-s 7 buts, c'est un match, c'est un vrai match, c'est une vraie rencontre de football. Iwa, d lekdeb, mačči d les matchs. Ah, wagi, 1-0, i leɛnaya-k. 1-0 neɣ 0-0, c'est un match. Ɣur-k c'est un match. Nekk ɣur-i c'est pas un match. Ah ouais, c'est un match. Agad Rebbi, 1-0. Ad truḥeḍ, ad ruḥeɣ nekk, par exemple, neɣ keččini, neɣ ad iruḥ yiwen deg Iwaḍiyen, Larebɛa n At Yiraten, Buzgan, Aɛeggeḍ, ayennat, transport, ayennat, bac ad twaliḍ un but. Ah, non. Maɛlic, d wagi i mu qqaren supporter, d wagi i mu qqaren lmatch. Mais drus. Lmatch comme si. Ouais, on est d'accord, ouais, mais la nekit, oui, ma yili ulac les buts. D lmatch daɣen winna, kečč neɣ mačči d lmatch. Ma ulac les buts, la, ixuṣ. Ixuṣ, bɣiɣ ad d-iniɣ ixuṣ. Ɣur-i d lmatch. D lmatch, mais ixuṣ. L'équipe, par exemple, la supporter JSK neɣ acu, ad texṣer. Ben, nekkini f ṭṭiyyari, ḥebseɣ, ur ttwaliɣ ara lmatch-nni nekkini, dayen. Ih, mais akka, nekkini xas llan les buts, mais llan les buts, ma yilin d l'équipe i ixesren. Ak ṭṭiyyar, sexṣer, tettqelab akk, tettqelab, truḥ akk anda nniḍen, ad qelbeɣ akk s zzɛafa. Safi, ur ttwaliɣ ara lmatch-nni. Ah, fa, d acu ara k-id-iniɣ. Lmuhim, atan l'équipe nationale terbeḥ 3-0. Ah, yelha. A xuya, Kan cfiɣ-d yiwen, walaɣ yiwen n lmatch. Bah, heureusement nerbeḥ ass-nni, amek i d-nniɣ keččini, ad d-iruḥ yiwen deg Waḍiyen, abeḥbaḥ, iṣurdiyen, i Lezzayer, asmi tebbi la coupe d'Algérie, oh là, ma cfiɣ, ma 94 neɣ 95. Ur tecfiḍ ara keččini, mi tewwi la coupe 95 neɣ? La, ma cfiɣ mliḥ. Ur cfiɣ ara, les dates ur cfiɣ ara. Nekkini cfiɣ en 95 neɣ ma 94, yiwet deg-sent, 95. I d Ɛin Mlila. Ɛin Mlila, oui, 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 oui. Ɛin Mlila, i 5 juillet, nruḥ nwala lmatch. Ussan-nni, c'est à peu près ça, waḥed akkenni, 20 ans akkenni, ya. Oui, oui, oui. Ẓriɣ, hati, c'était un très bon match, amek i d-nniɣ, llan les buts, nferḥ ukelli, nengez, ayen akk akken nexdem ukelli, ur neɛtib ara fell-as baṭel, tfehmeḍ? Oui, enfin. Après, newwet-itt-id à pied, 5 juillet, armi d inahan, armi d Fort de l'Eau, à pied. Ah, bah, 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 bah. Ah, twaliḍ amek. Mi d-nniɣ kan, Iwaḍiyen, tin Iwaḍiyen qerben, ar Tizi Wezzu, waḥed après, Iwaḍiyen qerben. Oui, oui, tzemreḍ ad tuɣaleḍ f uḍar. Ad tewteḍ f uḍar, yeɛni lweqt-nni le terrorisme, 95-nni, tfehmeḍ? Oui, oui, oui. Les risques, iṣurdiyen ulac, lmakla ur nečči ara. Absolument. D ṣṣeḥ. Tura lukan imagine xesren ass-nni, ur d-wwin ara la coupe, voilà. Ad tfeqɛeḍ. Mais ma yili trebḥeḍ l'équipe, ma yili d l'équipe-inek i irebḥen, ṣafi ad k-yeɛǧeb lḥal. Daɣen tella tayeḍ nniḍen, cfiɣ, JSK MCA. En 80 championnat. Eh ben, là, les buts, amek akka d-nniɣ tura keččini, JSK terbeḥ ass-nni 5 à 4 i terbeḥ. Voilà. 5 à 4, ẓriɣ, d tameɣra n ṣṣeḥ. Voilà, neuf buts. Daxel n stade, ẓriɣ, d axeṣṣar. Bien sûr. Neɣ akken kan ad markin kan lbit, JSK, anwa wigi d Imaziɣen, anwa wigi d Imaziɣen, umbeɛd nekkni ad nsusem. 5 minutes après ad markin l'MCA-nni. Umbeɛd l'MCA-nni ad ɣ-tt-répondin, ttnɛidan. Imaziɣen, ẓran amek i d-qqaren. Kkaten-d akken nniḍen. Ttawin-d awal nniḍen. Lḥaṣun d tameɣra, d tameɣra, d tameɣra, mais après mi nsellek ṛeǧmen-aɣ-d irkel iblaḍen tihin. Après nɛedda-d akkagi, nɛedda-d akkagi, xaṭer d aṣḥab l'MCA ɣelben, ɣelben akter n JSK llan. Lɛaras-nni d Ṛebbi kan i ɣ-yestren. Nniɣ-ak nɛedda-d akkagi waḥed di 70, 80 neɣ akkagi Leqbayel, neɣ newḥel akkagi gar Waɛraben-nni. Ay, ay, ay. Dɣa yekmaṣa-d akka yiwen, ya cɛer liya bessaḥ. Zeɛma cɛer-nni ibernen n Leqbayel. Keḥla ṛṛas. Cɛer liya bes. Keḥla ṛṛas, qqaren-aɣ keḥla. JSK, mais ma tili texṣer JSK, ur teɛǧib ara lḥal, ma tili terbeḥ, yettaɛǧab ara lḥal. C'est logique. Surtout amek akka d-nniḍ, ma ilin les buts irkelli, yernu contre l'MCA, irkelli. Absolument. Ça a du charme, akken qqaren s trumit. Exactement, exactement. Bien sûr, mais les buts, yelha. Surtout ma yili l'avantage de l'équipe i tesupportiḍ keččini, yelha. Ma yella mačči d l'équipe-inek i yettmarkin, akken iqerreḥ lḥal, akken iqerreḥ diddi, akken iqerreḥ. Absolument. Ad tt-yewqeɛ zzɛaf, ad tt-yewqeɛ rregmat, ad tt-yewqeɛ. Absolument. Eh oui. Ça va, sinon, keččini labas, taɣect-ik, ça va cwiya? Ça va cwiya. Iḍelli ɛyiɣ cwiya, ur nexdim ara l'émission iḍelli, ɛyiɣ. J'étais fatigué. Ah, ɛyiɣ, wala iḍelli ruḥeɣ-ak-d, la yis-k i gan, ak-d-nniɣ ṣṣeḥ, zeɛma yili ur ttwaliɣ ara en direct. Ad ceɛleɣ, yettas-iyi-d yiḍes. Wallah. Ḥeqq Rebbi, ṣṣeḥ. Ad teǧǧeɣ ad telḥu amezwaru, ad tebɛeɣ irkelli acu d-heddren, acu d-heddreḍ keččini. Armi iruḥ kan yiḍes, yewwi yiḍes. Imi sganayeɣ-k, yak, ya, ya, ya. Sganayeɣ-iyi, ya, ya. Ẓriɣ d acu i yesganayen nekk. Ad k-id-iniɣ d acu i yesganayen. Mais malheureusement, tura mi qqleɣ d amɣar, ulac-it. Ẓriɣ d acu-t? Acu-t? Wala ar d ṣṣeḥ, asmi lliɣ jeune, ma bɣa, ticki ad sɛuɣ une insomnie-nneɣ, ad ttaṭṭafeɣ-d ṛṛadyu n Libya. La Libye. Qqaren-as la musique-nni bɣiɣ ad d-iniɣ. Tinna ṣṣawt lwaṭan lɛarabi. Ay, akka, ha? Ah, tagi zik, zik. Zik, ih, ih, lweqt-nni. Ad s-sleɣ kan i tinna. Ad ttawin, ayen ṣṣawt Ɛebd Nnaṣer. Dɣa ad selleɣ nekk, ad smeḥsiseɣ kan akka, umbeɛd, hop, ad ṭṭseɣ. Alors, ticki bɣiɣ ad ṭṭseɣ, ad terr-akli ɣer dinna. Ṣawt Lwaṭan Lɛarabi. Wallah, ar akka, yeɛni, je le dis sans arrière-pensée, hein, sans arrière-pensée. Akkagi, voilà. C'est un programme un peu spécial. Anda ad yehder lgayed-nni-nsen, amek i s-qqaren, Muɛemmer Lqeddafi, ayennat, ad ihedder, umbeɛd ad sɛeddin ṣṣut n Ɛebdelnaṣer, ayennat, dɣa nekkini, hop, ad yi-d-sersen iḍes. Alors tura nekki qqleɣ d nekki yesganayen tura, yak? Voilà. Ussan-nni ulac xira les médias, les années 80, di tḥekmeḍ. Voilà. Radio teqbaylit teɣleq. Radio teɣleq, parce que radio teqbaylit tettfaka f 10 i teswiɛt-nni. F 10. Cfiɣ, cfiɣ, Dda Muḥ, cfiɣ. F 10. 10 n yiḍ. F 10 n yiḍ tḥebbes imir. Cfiɣ, Radio Lezzayer, la chaîne 2. Tesɛa les heures akken fixes, akken ɣef 12 tettfaka, mbeɛd tebda ɣef 2. Voilà. Ɣef 10 n yiḍ. Oui, oui. Ad nuɣal ar JSK. Oui, oui. D la question, ça. Ad ǧawiḍ ad hedren. Xaṭi, xaṭi, kemmel kan, maɛlic, ad rjun, ad Ad hedreɣ ciṭuḥ ɣef JSK, JSK tura ṣafi, atan xeddmen recrutement urkelli, kmaṣan stage waqila i Zgiri-nni, yak? Oui, oui. Zgiri, atan wala cwiya les photos i Facebook urkelli. Oui. Ṣafi, recrutement, xilla k-iqqaren zeɛma, atan ur d-recruten ara wid lɛali, atan Benxelifa-nni iruḥ, atan ur d-wwin ara Tabti-nni. Nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, wallah, ad k-d-iniɣ normal. Je m'inquiète pas du tout. Axaṭer, ma tcompareḍ l'effectif, la saison-agi iɛeddan, 2018, 2019-agi. C'est des jeunes urkelli, ils ont même pas d'expérience. Nekk ttwaliɣ-ten daxel n terrain mi leɛben. Ttwaliɣ-ten ma yili un coup franc neɣ acu. L'équipe adverse, neɣ ma d Belɛebbas, neɣ Lemsiya, neɣ ttaṭṭafen akka ballon, ccɣel, zdat-sen ttbanen-d am akken d igerdan, ttḥeqaren-ten. La manière amek ttaṭṭafen ballon l'équipe adverse-nni, ttwaliɣ-ten amek ttreagin les joueurs-nni JSK, qqareɣ-as akk deg umkan-nsen, ad neggzeɣ, ccɣel ttḥeqaren-ten ɛinani. Ṣafi, ils ont pas d'expérience, c'est des jeunes et tout. Ana wwin deuxième. Yaxi ẓriɣ amek leɛben. Absolument. L'attaque yerna ulac maḍi akk. Ur sɛan ara même pas l'attaque, rien du tout. Akken yerna wwin deuxième. Wagi tura wwin, c'est des joueurs d'expérience. Tihi dagi, ana lɣaci tqellqen urkelli, atan tihin, atan Mellal, atan dégage, tihin. Tura qqar-ak acu i Facebook. Voilà, laisse tomber, lɣaci amek i ttkritikin et tout. Normal, acu, ɛla kulli ḥal, ils ont le droit de critiquer, hein, je suis pas contre les critiques. Ur sen-yeɛǧib ara lḥal, ils ont le droit de dire ayen i bɣan. Absolument. L'un des gens, il est pour, l'un des gens, il est contre, akka txelq ddunit. Wala Absolument. D awal lɛali. Daxel uxxam, daxel uxxam lfamilya. Oui. Ça. Absolument. Merci à vous aussi, monsieur. Ula daxel lfamilya, ad tafeḍ bnadem, yiwen, un membre de la famille, yettemsefham akked baba-s, wa yettemsefham akked gma-s, normal, ça fait partie de la vie. Xaṭer lɣaci, des fois, ssawalen, qqaren-ak Facebook, Facebook, acu, normal. Normal. Les gens, ils sont libres ad d-inin ayen i sen-yehwan. L'essentiel ur ssexdamen ara awal n diri, hada ma kan. Maɛlic, ad sxedmen awal ifuḥen. Acu, awal ifuḥen, umbeɛd. Non, ur sxedmen ara lɣaci awal ifuḥen, ad tcensuriḍ tura keččini. La, mais les gens, ils sont libres. Ils sont libres, mais yeqqaren awal-is yerẓen, yeqqaren awal-is yerẓen, yenna-d leɛqel d lmeɛqul, yelha. Win i d-yennan ayen ifuḥen, iban d ayen ifuḥen i d-yenna. Iban. Après, lɣaci, c'est à eux de choisir, ad yeddem ayen yelhan, ad yeddem ayen ifuḥen. Akka tella ddunit. Absolument, d awal lɛali. Après tura, nekkini i d-qqareɣ, je suis pas inquiet, ẓriɣ belli l'année prochaine, inchallah, ad xedmen lḥaǧa lɛali JSK. Mellal, xilla t-iḥeqren, xilla, déjà uqbel ad yeṭṭef JSK, xilla t-iḥeqren. D ṣṣeḥ. Taggara yessken-asen-id. Qqaren, ha? I taggara yessken-asen-id amek, comment. Mazal, u mazal asen-yessken. U mazal asen-d-yessken parce que netta axaṭer. D le sérieux. Il est sérieux dans son travail. Oui. Yeɛni, kini win iɛeǧben urkelli, Ɛibud-nni. Ɛibud-nni, mḥayenek. D amjahed, d amjahed lfut winna. D ṣṣeḥ. Wala. Yeɛni waqila yesɛa gma-s, waqila d amjahed, nɣan-t, neɣ amek akken. Oui, baba-s d amjahed, baba-s d un chahid. Baba-s d amjahed. Argaz am winna tura. Argaz d amɣar azemni winna. Absolument. Ma ak-d-ihedder, ad tectiqeḍ awal-is. Ad d-ihedder akken ad d-iḥku. A Sidi Ṛebbi, melmi ad d-ifak akken ad tfehmeḍ acu yebɣa ad d-yini. Absolument, d awal lɛali. Irgazen am wigi-nni, tura wigi bɣan ad ten-ttkritikkin, ad d-kkren akka les jeunes-agi tura. Je les comprends, les jeunes-agi, tfehmeḍ, lɛeqliya, yiwen izehhu, yiwen, tfehmeḍ, yettwali pas, yettkumpara les équipes étrangères, neɣ ḥaǧa. C'est normal, c'est des jeunes. Mais un jeune yeẓra ara meskin. Yeẓra anda ṭṭerḍiqen. Absolument. Am yiwet, kečč ad teffɣeḍ ɣer berra, twaliḍ les jeunes ttengizen, nɛan. Après, ad ɛeddin sin, asen wiki, wiki iɛeggunen-agi. Ṭixer ad ngzen. Ils sont jeunes. Absolument. C'est normal ad ngzen. Ah, c'est normal. Ils ont de l'énergie à dépenser. Hein? Ils ont de l'énergie à dépenser. Voilà, ṭixer ad ngzen. Acu kan, ur sexṣaren ara kan, c'est-à-dire ur ttruẓun ara ḥaǧa. Normal. Absolument. Après, keččini, imagine, ruḥ beɛd i syin, akrisin, ruḥ anda nniḍen i yellan deg-s. Ṭixer i lɣaci ad hedren, ṭixer i lɣaci ad d-inin ayen ttxemmimen, ad bɣan ad uɣalen d Lgayed Ṣaleḥ, ad fermin kullec. L'ENTV fermé, nahan, télévision fermée, la presse fermée, win i d-ineṭqen contre-is ad t-awin ɣer lḥebs. I leɛnaya, i leɛnaya, a Kamal, qqim kan ḥuddu-d-inna, ur ttawal ara les sujets-nni. Ṣaḥ, ṣaḥ. Ala, i leɛnaya-k, ur ttader ismawen. Ẓer d acu ara txedmeḍ, ad iyi-d-tawiḍ lmacakil kan, d ayen ara iyi-d-tawiḍ. Keččini aql-ak bien dinna, nekk ad iyi-d-tawiḍ lmacakil, azekka teḥbes l'émission, انتهت، هذا ما كان. Ǧǧut-aɣ, ǧǧut-aɣ, pourquoi? Acuɣef ara teṭṭinegem, ad teṭṭinegeḍ deg winna, ar tayeḍ? Non, qqim kan i lḥudud. Maɛlic, maɛlic, a sidi, semmeḥ-iyi, a Dda Muḥ. Maɛlic, maɛlic. Nekcem-ak-d ar politique, keččini. Non, mačči politique, asmi ara nehder politique, ruḥ-d ad nehder politique. Mais il y a un cadre. Il y a un cadre. Voilà, c'est ça. Mi ara nehder ɣef kac ḥaǧa, i d-ikcem yiwen ay d-yeqqim, mbeɛd ad yi-neggez ar wayen nniḍen. Non. Xaṭi. Je suis pas d'accord. C'est la liberté, c'est la liberté. Mačči d la liberté. Efk-iyi-d udem-ik dihin ad t-waliɣ. Avec l'appel vidéo n wudem-ik, ad ẓreɣ anwa exactement ad thedreḍ. Ah, c'est ça. Maɛlic. Ad thedreḍ s téléphone, ni vu ni connu, u xlaṣ. Non, xaṭi. Amek ni vu ni connu? Ah, non, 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 i leɛnaya. Kamal. Ah, Kamal, teẓriḍ acḥal yellan les Kamal dagini en Kabylie? Acḥal? Ah, teẓriḍ ara, ilaq ad tqelbeḍ, ad tafeḍ. Acḥal yellan? Ah, ya winna, rfed-d taẓrut, ad d-ffɣen acḥal. Les Kamal en Kabylie. Ah, ya Kamal. Zziḍ fell-i. Zziḍ, zziḍ fell-i. Di leɛnaya-nwen, teẓriḍ, nekki, ça me décourage ce genre de choses. Acuɣef? Parce que kunwi, j'ai l'impression, surtout tettɛicem aql-aken i Lille, akka dihin, ayen takit. Vous vivez dans un monde, nekni, on vit dans un monde. Vous n'arrivez pas à le comprendre. Umbeɛd, kunwi, sihina, tzemrem ad tceggɛem un missile, mais nekni, i f ara d-iṭṭerḍeq umbeɛd. Ad tfehmeḍ amek? Ad d-iṭṭerḍeq. C'est ça. Ad d-iṭṭerḍeq. Ad d-iṭṭerḍeq ara. Tura dagi, ad k-fetḥeɣ micro, nehder ɣef zzeɛter, keččini ad iyi-d-tjebdeḍ ɣef winna, ɣef ifelfel aqerḥan. Non, xaṭi. Teqqareḍ ad tɛicim dihin, ur teẓrim ara dans un monde, aql-in, xaṭi, xaṭi. Vous êtes dans un monde, aql-ak en anonyme, même si nsemma-yak Kamal, mais je suis pas sûr belli Kamal i k-qqaren, ur d-yettbin ara wudem-ik, nekkini ata yettbin-d, je prends le risque pour vous, akken ma tellam, imi ara d-heddreɣ, je prends le risque pour vous, pour animer une émission, anda ad d-nhedder leɛqel d lmeɛqul, anda ad d-nhedder sur un sujet bien déterminé, la question, elle est claire, êtes-vous satisfait, dans le doute ou déçu après la conférence de presse, win ad t-ixedmen imḍebbren n la JSK? Acu aɣ-yawin ar wayen nniḍen? Nniɣ-ak, hedreɣ-ak-d ɣef lpulitik, nniɣ-ak ad ḥebseɣ, après keččini tkemmleḍ. Maɛlic, maɛlic. Nniɣ-ak semmeḥ-iyi, nniɣ-ak-d, smaḥ, smaḥ, lpulitik. Maɛlic, maɛlic a Kamal. Kecmeɣ-ak-d ar lpulitik, keččini mačči d l'émission politique, d ayagi i k-d-nniɣ, a Dda Muḥ. Non, oui, mais voilà. Aqi-k waqila zeɛfeɣ-k, semmeḥ-iyi. Mačči tzeɛfeḍ-iyi. Nniɣ-ak, je me pose des questions sur ma xedmeɣ akka, chaque fois on le dit, on le rappelle, ad neqqar belli qqimet di lḥudud n lmeɛqul, ayen mi nezmer kan. Wi d Rebbi, wi d Rebbi subḥanu. La liberté i d-heddren, nniɣ-ak a weddi, la liberté, lɣaci ad Ah, non, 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 ad ay-d-txedmeḍ verrouillé, ayen anda twaliḍ verrouillé, akka aql-i xeddmeɣ une émission en direct. Verrou. C'est pas pour défendre qui que ce soit. Aql-i xeddmeɣ une émission en direct dagi i Lezzayer. Akka, aql-i ǧǧiɣ-ak, yerna fkiɣ-ak asawaḍ, hḍer ɛla ṛuḥ-ik. Akka. Yih, wi le verrouillement dagi, le verrou i Xaṭi, mačči fell-ak keččini, mačči fell-ak. Ɣef acu ih? Ih, waḍ ur yi-tefhimeḍ ara. Nniɣ-ak-d, après fkiɣ-ak-d l'exemple, nniɣ-ak-d ad tverrouillé akk l'ENTV, nniɣ ara keččini. Verrouillé l'ENTV, teẓriḍ, imi akka i d-iniɣ, il y a des gens qui ne sont pas professionnels. I la presse, i la presse-nneɣ, il y a des gens qui ne sont pas professionnels. Ils ne font pas un vrai travail professionnel, sinon ad hedren. Il y a des gens ḥemmlen ad d-inin leḥwayeǧ, ḥemmlen ayen ad t-nni, as-id-yettak des directives s ufella uqerruy-is, parce que ur yessin ara, parce qu'il n'est pas professionnel. هذه هي. Voilà, sinon, c'est voulu, c'est voulu. Anda c'est voulu? Ma yella yiwen ur yessin ara amek ara yexdem. Ur yessin ara amek ara yexdem. Ah, voilà. Wagi c'est un débat, mbeɛd. Tanemmirt-ik a Kamal. Tanemmirt. Ah, ṣaḥ. Aya, au plaisir. Aya. Ɛla xir, ṣaḥ. Ruḥ tura, tura ad teṭṭseḍ, sel di l'émission ad k-segneɣ. Voilà. Aya. Bon, asawaḍ ɣur-wen, c'est facile. Je commence à me... Allô? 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 Allô, lɛeslama. Azul. Azul, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Toujours Axel deg Boston. Lɛeslama, Axel. Ça va? Ça va, keččini? Wallah, ça va, lḥemdullah. Aql-aɣ. Amek? Lḥemdullah. Ttwiɣ ara kullec deg l'émission n wass-agi-ni, mais est-ce que j'ai vu waqila ad d-hedreɣ ɣef la conférence de presse i xedmen? Voilà. Mbeɛd voilà, bɣiɣ kan ad fkeɣ deux points de la conférence-nni. Enfin, c'est mon avis toujours, hein. Je ne pas critiquer, mais c'est bien sûr. Non, critique ɣef yiman-ik, y a pas de problème. Non, non, xaṭi, ma critiquer, ça veut dire, c'est ma critique constructive, mačči critiquer juste pour critiquer. Eh ben, très bien. Voilà, ce que j'ai vu, c'était le même entraîneur. Asmi i iruḥ deg l'Espérance de Tunis. Vérifier amek i t-id-présentin, vérifier amek i t-id-présentin JSK. À mon avis, il faut au moins, voilà, vous voulez structurer un club professionnel, mačči deg les tables-nni tiqdimin akkenni, mačči au moins, il faut faire un bureau digne du nom de la JSK. Absolument. Mazal tzemreḍ ad tvérifier sur YouTube, tzemreḍ ad tvérifier deg winat. Ad teẓrem amek i t-id-présentin deg Naǧem Saḥli, ad teẓrem amek i t-id-présentin, c'est le même entraîneur, hein. Déjà, l'image-nni, ça change, aṭas. Absolument. C'est un signe belli le club-agi bien structuré, professionnel. Oui. Une deuxième des choses, comment ça se fait un manager général du club ad iruḥ avec un t-shirt, malgré pour les gens, qqaren-ak normal, c'est pas, mais c'est le t-shirt de l'Allemagne quand même. Absolument. Tu représentes la JSK. Ah, enfin, toujours c'est mon avis, hein. Non, c'est vrai. Bon, point effectivement, ils l'ont critiqué. Mais ils l'ont critiqué, absolument, c'est vrai. Parce que aql-aɣ nettafar cwiya le ballon, même on n'est pas des professionnels, mais nettafar cwiya. J'ai jamais vu les clubs européens, neɣ akk deg le monde entier. Un manager général, ruḥen ad présenter le staff technique n un joueur avec un maillot, ad iruḥ bien habillé, costumé, neɣ lmuhim, tesɛu-as umayu d'un club, neɣ d'une nation. Il faut une tenue du club. Il faut une... Twalaḍ l'équipe nationale. L'équipe nationale. Aseggas-agi, Belmadi, il leur a imposé le port d'une tenue de l'équipe nationale, y compris medden d terbaɛt-is akk. Voilà, ilaq ad rsen une tenue. Professionnalisme quand même. Voilà, eh oui, oui. Enfin, tsemma, peut-être pour quelques personnes, akini normal, d amayu normal, pour moi, c'est pas professionnel. La première des choses déjà, amek i présenter le staff technique et tout, un bureau pareil quand même. Oui, oui. Neɣ tour sur YouTube, neɣ Google, xdem amek i d-présenter Velud dagini deg Najm Saḥli n Tunes. Ad tẓer déjà le bureau-nni amek i t-xedmen, le design et tout, ad tẓer belli c'est un club professionnel. Non, effectivement, la JSK, elle est pauvre en locaux, hein. Les locaux, c'est un simple local, sekneɣ-awen-t-id, seddaw le bâtiment, deg winat, amek i s-qqaren, fer à cheval, lǧiha temdint taqdimt n Tizi Uzzu. D'ailleurs, ad wen-id-ssaliɣ akka la photo, ad tt-id-twalim akka dɣa tura, en direct. Yezga-d seddaw le bâtiment akini i d-tettwalim. Voilà. Voilà le bâtiment akini. Voilà le bâtiment akini, umbeɛd le siège de la JSK yezga-d i ukessar. Yezga-d i ukessar, anda tettwaliḍ la souris akini. La souris akini, yezga-d akka da, akka da, umbeɛd j'ai grossi un peu l'image, j'ai grossi l'image, hata amek yettwaxdem l'entrée. Hata, anda tettwaliḍ la souris akini, mbeɛd ulac ur zmiren ad d-afen un endroit nniḍen, yeɛni. Eh ben, et c'est ça, normalement, nous, c'est une question d'argent, c'est normal. Ma yella txuṣṣ, ma yella ixuṣṣ le club pour louer des locaux spacieux, et cetera. Donc, ça donne ça. Umbeɛd, il faut, étape par étape, c'est vrai, il faut, voilà, ça viendra, ça viendra parce qu'il y a un projet pour ça. Anda ad yili un siège pour la JSK, une salle de conférence, il faut une véritable salle de conférence. Inchallah, avec le stade ajdid, normalement, il y aura tout, hein. Il y aura Et voilà. Plus de moyens, normalement. Voilà. Parce que même la salle de conférence, la salle de conférence, normalement, il doit y avoir un modérateur. Imir ad d-iposer une question, ad s-fken un micro, ad d-ibin ṣṣut-is, au lieu ad azlen akk ad plasin les micros-nsen zdat win ad d-iheḍren, umbeɛd ad ten-neqlen, ad ten-fken i wayeḍ, umbeɛd ad ten-neqlen, ad ten-fken i wayeḍ. Ẓriɣ, c'est vraiment, d acu ara k-id-iniɣ, il y a du bricolage i temsalt-akini. Il y a du bricolage. Oui, je sais, parce que aṭas i yettkritikin juste d ṣṣeḥ, il y a pas de professionnalisme, des fois même côté des journalistes, mais il faut pas juste critiquer les journalistes. Il y a même la direction, le côté, elle offre pas les moyens, parce que c'est un mix de tout, hein. Parce que chaque lǧiha tesɛa d acu ixuṣṣen. Xẓer tura la photo-yakini d-ssekneɣ dakini. Twalaḍ inna-t les micros-inna qui sont disposés akk dakini-na. Widak-ini, chaque fois ad d-yehder un autre, chaque fois ad d-yehder un autre, ad ten-neqlen, ad sen-awin ar wayeḍ. Et voilà. Au lieu que ce soit normalement, ad d-ihedder avec un microphone dinna sur place, win ad d-ihedren un micro, umbeɛd il y a des amplificateurs et tout le monde enregistre, ad s-id-slen ar deffir. Akka ḍerrunt akk les salles de conférence. Normalement, c'est mieux. Mais nekkni en Algérie, mazal-it akka le système-akini, anda toutes les chaînes de télévision ad d-awint microphone-nsent. Velud dagi deg Najm Saḥli, neɣ j'ai suivi même la conférence. Mazal-it la conférence-nni sur YouTube. Et ad tẓer vraiment le professionnalisme. Il y a tout en place, tout est préparé. Déjà, le slogan, le club, yella deg leḥyuḍ, yella deg win akken akk deg la salle de conférence. Tma, ad tẓer belli c'est un club vraiment structuré. Absolument. Mačči am JSK d ṭṭabla, ṭṭabla kan, même pas ttɣumen akka ṭṭabla, mais déjà tban d tiqdimin, ṭṭwabel. Mbeɛd, chaque fois ad d-yehder yiwen, déplacer sa micro, fk-as akkenni. Mbeɛd, ṣṣut ur d-yetteffeɣ ara bien des fois. Mais c'est de l'amateurisme. Parce que mi ara d-yehder, lorsque le journaliste pose la question, il n'a pas de microphone bac ad d-yehder. Ihedder kan akka, de vive voix, de vive voix. Umbeɛd, le dirigeant, lorsqu'il répond, ma tesɛiḍ ayen ad tettawi, le microphone tserseḍ ar zdat-ina, donc dinna ad captiḍ la réponse-ines. Mais la question, parfois, on l'entend pas. Parce que il n'y a pas de microphone, il n'y a pas d'amplificateur, la voix. C'est, voilà. C'est un mix de tout. Une troisième des choses et la dernière, parce que quand même, ça dérange, parce que c'est pas la première fois que j'entends hashtag. Tenniḍ toujours ad teqqim deg le sport, donc il faut garder même les dirigeants JSK deg le sport. Oui. Parce que c'est la deuxième fois, non, la troisième fois, c'est la monsieur Iboud qui parle, on va mettre heureux le peuple de la Grande Kabylie. Mais on va rendre heureux le peuple de la Grande Kabylie. Mais yehder tma f la saison i d-iteddun akkagini et tout. Même tzemreḍ ad tvérifier hashtag-agi d-nenna akkagi, parce que nekki personnellement, ça m'a dérangé parce que je suis pas de Tizi, donc am akken yerra-yaɣ-d lɛahd-nni n Ḥennaci, Ḥennaci akkagi devant nous, qqaren-aɣ-t-id les groupes n Daglas, Ḥennaci yenna-t-id, mazal la vidéo, ma yettceggeɛ la vidéo n Ḥennaci, asmi s-yeqqar yerza rriɛa-nni n Ibǧawiyen. Ah oui, je suis de Bougie, mais j'ai le droit de supporter. Il s'appelle la Jeunesse Sportive de Kabylie. Absolument. La Kabylie déjà, en plus c'est un club algérien. Oui. Umbeɛd, bac ad tesleḍ i Ɛibud daɣen, asmi d-hedren f la sélection n warrac imecṭuḥen et tout, yeqqar-ak on va faire la prospection au niveau de Tizi Ouzou et tout, nexdem au niveau l'idara Tizi Ouzou, alors que quand même, oui, ma tkecmem deg leɛfayes-nni, combien, aql-i nekk deg Uqbu, par exemple, combien des industriels i yettsponsorin JSK? Absolument. Deg Uqbu akk. Ad teẓreḍ 99% des Akboussiens, JSK akk. Absolument. Déjà, tura, actuellement, je connais des gens qui, jebden iman-nsen f JSK, jamais ttruḥun ar stade à cause n Ḥennaci, les vidéos-nni n Ḥennaci. À plusieurs fois, nruḥ ar Tizi Ouzou, nsupporti Zahra, المهم, kuni, on les appelle les des Muḥdin, umbeɛd Zahra, qqaren, ruḥet tesɛam deux clubs Bgayet, ur ken-neḥwaǧ ara dagi. Donc, même la direction, elle doit éviter des mots pareils, parce que ça touche, il y a des, qui je m'en fiche, hein, parce que j'aime la JSK, j'aime pas ni Iboud, ni Mellal, ni qui que ce soit, j'aime la JSK. Mais il y a des gens, par exemple, qui n'ont qu'elle considère JSK, c'est juste à Tizi Ouzou, qui dit, voilà, laisse-les. Laisse-les, pour eux, balak netta yenna-t-id bla, sans arrière-pensée. Attention à quelque chose, mais c'est, ma tettɛawaḍ à chaque fois, ça joue sur le moral des gens. Absolument, ça dérange. Oui, parce que quand même, ruḥ ar stade, par exemple, ad teẓrem, deg Uqbu, par exemple, chaque fois il y a le match n JSK, le minimum, minimum, balak 10 les bus tturganizin ad ruḥen. Ttruḥun, absolument. Absolument. Wallah. Tagi kan, de toute façon, c'est juste un avis, hein, mbeɛd, bien sûr. Chacun qui gère les choses. De toute façon, personnellement, il vaut mieux d'éviter. Ma hedren f JSK, il faut pas sxedmen belli déjà sliɣ-as asmi xedmen la réunion Azlaf, Azlaf en personne, yenna-t-id, il faut un président qu'il soit de Tizi Ouzou. Oui. Oui. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire quoi ? Ad iruḥ un homme d'affaires. Par exemple, n Bgayet, neɣ n Bouira, neɣ n Boumerdès, il n'ouvre pas le droit ad yeṭṭef JSK, parce qu'il n'est pas de Tizi Ouzou. Eh ben, c'est pas normal. Oui, mazal les vidéos, ha, tma i d-nenna akka, mačči i d-créer, neɣ, mazal les vidéos, neɣ les vidéos-agi n Ḥennaci, ḥeqq Rebbi, ma bɣa k-tceggeɛ. Non, c'est pas ça notre débat. Voilà. Ma yella ḥaǧa, mačči créer-t-id, neɣ, il assume ce qu'il a dit, u xlaṣ. Il assume ce qu'il a dit. Dagi, à part ça, ayen nniḍen ad t-nẓer sur le terrain. On espère bien, ayen i d-wwin, parce qu'on critique trop le recrutement et tout. Comme ça, les résultats, c'est sur le terrain. Eh ben, tanemmirt-ik, merci mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Allez, au plaisir. Bqa ɛla xir. Merci, ihi nettkemmil, ma tebɣam ad tessiwlem, walaɣ Naṣer ikcem-d, walaɣ Ḥakim Lunis ikcem-d. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Ɛawed isawalen. Allô, allô. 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 Allô? Allô? La connexion ɛni diri-tt? Allô? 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 Tugad ad d-tɛeddi. Allô? Allô, allô? Allô, la connexion. Allô, oui, lɛeslama. Lɛeslama, aniwa? Allô? Ad k-in-selleɣ. Allô? Ah, la connexion-inek diri-tt. Diri la connexion-inek. Désolé, la connexion diri-tt. Diri-tt la connexion. Twalaḍ amek i txeddem. Twalaḍ amek i txeddem, c'est pas de ma faute. Allô? Voilà, iruḥ. Iruḥ. Aya, au suivant, wa d-issiwlen. Aql-aken 31 yid-wen. Allô? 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 Ah, hder a winna. Allô? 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 Bon. Allô? Allô? Diri-tt la connexion-inek. Désolé. Diri-tt la connexion-inek. Tanemmirt-ik, eǧǧ wayeḍ ad d-issiwel, balak ça va aller mieux. Balak ça va aller mieux. Voilà, d Ɛmiruc. Allô? Allô? Allô, lɛeslama. Azul fell-ak. Azul, lɛeslama. Amek i tettiliḍ? Ça va, labas, d Ɛmiruc. Ɛmiruc, lɛeslama-k Ɛmiruc, ça va? Ah, ça va, labas, wellah, tferḥeḍ-aɣ-d, Lezzayer-agi-nni 3-0. Voilà, 3-0, c'est un bon résultat, voilà. Ah, JSK terbeḥ di la Coupe d'Afrique. Inchallah, inchallah, pourquoi pas, hein? Wallah lɛaḍim. Ah, maɛlic, kif kif, Lezzayer, JSK, l'essentiel axir JSK, ẓriɣ ɣur-a. Ouais, ouais, ouais. Ah, amek i lexbar, ass-agi ulac? Ah, ilaq ad tebɛeḍ l'émission, ur k-id-ttɛawadeɣ ara akk d acu i d-nniɣ. Ah, kan wallah, ferǧeɣ kan lmatch, nniɣ-as wallah, wala, ah, tferǧeḍ lmatch, tferǧeḍ lmatch, nekk ur k-id-ttɛawadeɣ ara l'émission, amek i tebda? Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d lḥeqq, aql-ik teɛyiḍ i kullec. Voilà. D ṣṣeḥ, ay argaz, afehmeɣ-k. Voilà. Donc, ma tfehmeḍ akken i tt-fehmeɣ, c'est clair. Ah, bien sûr, bien sûr, y a aucun problème. Voilà. Ana ma ana 16. Ruḥen atna di Zekri. Amek? Atna di Zekri. Tessneḍ Zekri? Ah ouais, les joueurs. Les joueurs, le staff, atna d akk dinna. Ah ouais, yelha, wallah, yelha. Ah, azekka d le week-end-nni, ruḥeɣ ɣur-sen. Ah, bah, très bien. Voilà. Ah, bien sûr, ah. Aw, tedduɣ ar dinna, illa ḥemmam Ṣṣaliḥin dinna, illa ḥemmam n Qirya yeqreb. Voilà, c'est l'occasion ad tḥewwseḍ, en même temps ad d-tawiḍ teḥmima dinna. Ad tḥemmeḍ. Ah, inchallah, ah. Voilà. Inchallah, inchallah. Ana ka Belxalifa-nni iruḥ yasma. Dayen, iruḥ, ur d-uqiɛ ara, tura iruḥ ar wanda s-yeɛǧeb, ur d-uqiɛ ara. Ah, wwin-d yiwen remplaçant. Ad d-awin, ad d-awin, ad d-awin, ma ulac ad xedmen d wid sɛan. Voilà. Lak, ma yella yiwen remplaçant am netta? Mazal, mazal. Mazal, ur d-iban ara. Ah, ttqelliben. Ttqelliben, inchallah ad d-rnun, ad d-awin yiwen, nniɣ-t-id déjà, ad t-id-awin i Fransa normalement. Ad d-awin yiwen i Fransa. Voilà. Voilà, ad d-awin yiwen i Fransa normalement. Waqila Berkan-nni ad d-yaweḍ ass n lexmis waqila. Voilà, voilà. Atan teẓriḍ kulci. Maɛlic, maɛlic, ad d-ifk Rebbi lehna, ma lexbar-nni n Mellal, lɛuquba-nni mazal. Mazal, mazal, ur d-yeffiɣ walu. Maɛlic, maɛlic, ad tilim fell-asen, tilim akk ɣef les joueurs i kullec. Ba, tanemmirt-ik. Ad ken-id-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. Ncallah, tanemmirt-ik, merci a Ɛmiruc imi d-tsawleḍ. Ǧǧiɣ i wiyaḍ ad d-siwlen. Tanemmirt-ik. Bonne nuit. Aya, bonne nuit, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ṣaḥit, selamat. Aya, beslama. Beslama. Nettkemmil, ma tebɣam kan ad d-nawi lexbar akini, peut-être la wilaya n Tizi Wezzu, i tikkelt nniḍen, tufrar-d gar lwilayat nniḍen, imi tessaweḍ tesɛa, atan Takfarinas. Ala, ɛeslama Takfarinas. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va. Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek, yella ujdid? Amek? Yella ujdid? D acu n ujdid? Ad d-ẓreɣ, waqila izekri xedmen lkubaṣa n izekri, non? Atan bdan xedmen ayen at le stage-nsen, le stage-nsen di izekri. Voilà. Pour les joueurs, nnan-ak waqila balak ad d-awin yiwen qqaren-as, amek i s-qqaren, Zeɣdan waqila. Zeɣdan. Wina Sudan. Wina Sudan. Voilà, Sudan. Donc, normalement, d win i bɣan ad t-id-awin. Voilà. Le reste, voilà, le reste, il reste comme il est. Voilà. Il y a rien de nouveau. Ok, axaṭer walaɣ justement la conférence de presse iḍelli xedmen, iḍelli, ass-nni, iḍelli, xedmen, voilà, ils ont présenté le staff. Oui. Quand même, c'est un bon staff. Malheureusement, c'est vrai, on n'a pas vraiment un bureau pour, quand même, digne de la JSK, hein, si on, quand même, on va présenter les joueurs, les entraîneurs, c'est dommage quand tu vois ça, quand tu vois la Tunisie, quand même, c'est un bureau lɛali, et puis, sɛan ara locaux dans les normes de, hein? Ur sɛan ara, c'est une petite salle, c'est une petite salle, c'est l'équivalent d'une salle 4 sur 5 mètres, hein, maximum. C'est ça, c'est une petite salle de conférence de presse. C'est dommage, quand même. Quand même, la JSK, quand même, c'est dommage quand on voit ça, quand même, quand il est vrai, il y a une grande salle, présenter les joueurs, les entraîneurs, le staff, tout ça, et puis, digne de la JSK, quand même. Normalement, tiswiɛin, ils ont un événement, imi fkan lqima akka tameqqrant, xeddmen conférence, l'hôtel-nni, i turar, sɛan une bonne salle de conférence, amer d lebɣi dinna ad tt-xeddmen, mais akka, ḥemmlen tiswiɛin ad xedmen. I le stade, c'est encore pire. Umbeɛd, imi ara twaliḍ tura dinna, i la salle akini de conférence de presse, anda on rencontre la presse, tiswiɛin n lweqt-nni ideg ara heddren les responsables, ttrépondaient pour des questions, et cetera. Il y a le couloir juste à côté, parce que tɣelqeḍ tiwwura, c'est pas ça, ad tfetḥeḍ tawwurt, ttcirculin couloir, llan wiyaḍ ttɣiman i le hall, à l'entrée, ad heddren, ça pose problème. Pour le moment, personne n'a pensé à régler ce problème. Normalement, il doit y avoir un silence lorsqu'il y a une conférence de presse. Tiswiɛin tselleḍ ttɛeggiḍen akkenni, on ramène tiswiɛin les vidéos, on capte uniquement avec la caméra, tselleḍ i ṣṣut-nni n leɛbad à côté, ad heddren, ad heddren, ad ttɣiman, ad ttqeṣṣiren, c'est pas... Atan même wina le stade n Tizi Ouzou, atan qqaren waqila, il va pas être prêt jusqu'à 2020, qqaren atan ḥebsen, même les techniques, waqila ruḥen. Ce qui paraît, hein. Et il y a une information qui circule akkagi, nnan-ak l'entreprise-nni turque teḥbes les travaux parce que tettwaxelleṣ ara, c'est lié à l'entreprise-nni ETRHP, n Lḥeddad, tesɛedda difficulté elle-même, mais rien d'officiel, hein. C'est-à-dire d lhedra kan. Ttxemmimeɣ centre de formation, xedmen une grande salle pour les conférences, ma zemren. Quand même, c'est intéressant. Dinna, ma xedmen, quand ils vont commencer le centre de formation, xedmen quand même, ma zemren, ma ad qqareɣ di Tizi Uzzu, ad qqareɣ 1er novembre, ulac. Y a pas de quoi, y a pas de salle. C'est une petite salle, umbeɛd ad tesleḍ akkit les vestiaires à côté ttɛeggiḍen, ttuqamen. Nekkini, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini, je me sens mal à l'aise, je me sens mal à l'aise, mais on est obligé de travailler akken. D acu ara nexdem? On peut rien faire d'autre. Hadi hiya. D'accord. Mais ilaq ad xedmen dinna, ad xedmen cṭa dinna, centre de formation, ad xedmen pour une salle, parce que xaṭer teqqareḍ, isem-is 1er novembre, ulac, din stade-nni ajdid, ulac, pour l'instant, ma nettseqqin i wasif. Alors, ilaq ad walin amek ara xedmen. Amek ara xedmen. Ah, on va continuer akkagi. On va continuer, on va continuer de cette manière. Bɣu neɣ ur tebɣuḍ. Comme ça. Ah ouais. Ah oui. D acu, la qualité du son. Qualité tiers-mondiste. Hein? Neqqim kan ineggura. Tiers-mondiste. Akken bɣa lqim. Ttwaliɣ tura xẓer entre nous, entre nekkni, ttwaliɣ tura la conférence de presse qu'il y a en Égypte, ad twaliḍ Belmadi akked son vis-à-vis la Tanzanie, sɛan un microphone am akini-inu, akka, un microphone am akini, umbeɛd il y a des amplificateurs dihina, umbeɛd les journalistes, les caméramans, bɣan ad ṣewren, bɣan ad ṭṭfen le son, ad t-id-ṭṭfen ar l'amplificateur-nni. C'est pas ad sersen akkit les microphones-nsen, ayen amek s-qqaren, tiswiɛin ur d-yettbin ara. Nekkni la presse algérienne akkagi, hein. Tiswiɛin, le responsable-nni ad d-ihder, nekkni ur d-yettbin ara tellement les microphones akkit ulin-d akkagi, uqmen-d akkit. Ilaq ad s-id-awiɣ ceux qui ont une taille, une petite taille, seknen-d i ubrid, il y a une photo akken, la, si tewwin d tajajurt, ibedd fell-as. Tellement meẓẓi. I microphone-nni ulin akkit, wwin-as-id micro, tajajurt, yuli fell-as bac ihedder di lɣaci, voilà. Biḥwaṣu, ccɣel biḥwaṣu. Eh oui, c'est le bricolage. Parfois, le bricolage, c'est comme ça, hein. Tberkuli kan, c'est vrai, tberkuli kan. Mais tura, quand même, ils sont dans la bonne voie, ttawil, ttawil. Inchallah, inchallah. Quelque chose. Ça viendra. Tura, tamsalt-agi, formation, acqar waqila ad yebdu mois de la fin octobre, acqar août-agi. Enfin, nwali tura. Nwali qu'est-ce qui va se passer. On espère. Yeɛni mi d-hedreɣ akka f les conférences de presse, c'est pas uniquement la JSK, hein, c'est la FAF akkagi. La FAF, imi ara xedmen, ruḥ xẓer ad twaliḍ les conférences de presse i yexdem Belmadi, dagi i Lezzayer, ad tafeḍ tewwin-as-id akk les microphones akkit, la chaîne akk, la chaîne akk, ad ɣumment-as-id akk axenfuc-is ar dagi ad d-ihedder deg-sen. Xẓer Maṣer, xẓer Maṣer, sɛan une conférence de presse, il y a uniquement un microphone am akini. Umbeɛd, il y a les amplificateurs qui distribuent le son, خلاص. A Dda Muḥend, yak mussen ad terseḍ abernus ɛad at ɛemmi-k. Mussen ad xedmen, ad walin les Égyptiens, ad walin les Tunisiens, ad walin les Marocains. Ad walin amek xeddmen, yefna. C'est tout. Bien sûr, yefna, yefna. Il faut pas avoir un complexe. Win ikifen yif-ik, ad teḥfeḍ, ad teḥfeḍ ɣur-s. Ah oui, absolument. Ilaq ad tt-tɛelmen. Ttwaliɣ tura conférence de presse dihina, Belmadi avec son homologue de la Tanzanie. Winna, la Tanzanie, imi ara ihedder Belmadi, yeṭṭef-d ayen traducteur. Il a un traducteur. Ils ont engagé un traducteur. Win ihedder s taɛrabt, yetttraduit en anglais, parce que Tanzanie, waqila c'est anglais i heddren, yetttraduit. Umbeɛd, mi ara ihedder Belmadi, ma ihedder d wayen s tegnizit, Belmadi yezmer ad yexdem ayen le casque, ad yessemḥes d acu i d-yeqqar son homologue en anglais. C'est comme ça. C'est ça le professionnalisme. Mais mazal, il faut pas rêver. Même si nḥemmel JSK, ula d nekkni, Même JSK mazal, c'est un début de professionnel, tura yewweḍ-d winna Crif Mellal. Yewwi-d aṭas, beaucoup de nouveautés, mais mazal ur tent-id-yewwi ara akkit. Il faut du temps. Il faut ad tesɛu les moyens, la JSK. Ils sont dans la bonne voie quand même. Et c'est dans la bonne voie. Mais meḥsub imi d-tposim la question. Il faut deux skinny. Quand même, ils sont dans la bonne voie. C'est vrai, un centre de formation, plus atan wwin-d quand même des joueurs lhan, plus un entraîneur lhan, c'est vrai, et puis des équipes, ils donnent la chance pour les enfants des clubs. Et le staff de la JSK, quand même, c'est des enfants des clubs. C'est vrai, c'est vrai, et puis ilaq ara kul s Leqbayel-agi d axeṣṣar, yetteffeɣ leɛqel, tikwal ccɣel nḥemmeq. Takfarinas, nekkini je réponds à vos questions. J'ai pas posé le problème. D kunwi i d-iposin le problème, tennam-d la salle de conférence de presse, il n'y a pas, c'est pas comme en Tunisie. Moi, j'ai témoigné comment ça se fait. Voilà. Win i d-isawlen uqbel, win i d le siège. C'est tout. Moi, je n'ai fait que témoigner. Il faut pas trop rêver. On a compris. Mais juste que, xaṭer, oui, wid d-isawalen, deg uma d-kkren, nnas, les pages, nnas, script, xaṭer, a sidi, atan ssawal, ssawal, ça fait même pas 2 ans, bismillah, c'est pas quand même. Il faut le laisser travailler, puis nwali. Nekkni, on va être derrière, c'est tout. Absolument. Quand la JSK, elle est en bonne santé, nekkni, donc, on est en bonne santé. Absolument. C'est tout. Ah, هذه هي. Meḥsub, nekkini, je vous témoigne pas que, amek les conditions, aṭas i yeqqaren les conférences de presse, tselluḍ, heddren, ayen, mačči d les journalistes i iheddren dinna. Deg winat, stade 1er novembre. Mačči les journalistes i iheddren pendant que l'entraîneur parle, neɣ ayen. Xaṭi, c'est berra la salle. Berra la salle, juste à côté, les couloirs, ttɛeggiḍen, c'est des joueurs, c'est des nat, ttɛeggiḍen, heddren, il y a pas de calme. C'est en dehors de la salle. Mais yekcem-d ṣṣut ar daxel. C'est pas une salle sonorisée qui peut permettre à un nat de faire une conférence de presse. Voilà. Ça veut dire elle est spécialisée pour les conférences de presse. Il n'y a pas de salle pour, c'est ça. Voilà, elle ne répond pas. Hein? Elle ne répond pas aux normes d'une conférence de presse. Voilà, voilà, c'est ça, tout simplement. C'est une petite salle anda la presse se retrouve avec l'entraîneur. C'est une petite salle anda la presse se retrouve avec les dirigeants de la JSK. Comme ça, qui le siège, c'est une petite salle de rien du tout, hein, c'est tout, hein. D acu xedmen-as akka, zewqen ciṭuḥ, la CAF, la FAF, akked la JSK, les sigles-nsent, et tout. Plus une table ordinaire, akkagi, avec des chaises, voilà, c'est tout, hein. C'est pas grand-chose. Eh. Mais, ah, ça va venir, ça va venir avec le temps. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Ẓer, ya Rebbi, inchallah, ad neḥḍer. Ok, Dda Muḥend, ad ǧǧeɣ, ad tsew wiyaḍ. Tanemmirt-ik, a Takfarinas. Allez, bonne soirée. Merci, au plaisir, a Takfarinas. Tanemmirt-ik. Plaisir, ça. Voilà. Tanemmirt i Takfarinas, i ɣ-d-isawlen di Lkanada, nekki, je fais que témoigner, nxeddem akken nezmer. Azul. Allô. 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 Allô, lɛeslama, anwa i d-isawalen? Ah, diri-tt la connexion-inek, je suis désolé. Diri-tt la connexion-inek. Tanemmirt-ik. Diri-tt la connexion-inek, il vaut mieux ad teǧǧeḍ wiyaḍ ad d-siwlen, mbeɛd ça ne passe pas. Ur tesɛiḍ ara l'application Viber, neɣ kac ḥaǧa, il y a un problème. Voilà. Allô. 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 Hḍer a winnat. Allô. I leɛnaya-k, teṭṭfeḍ kan la ligne pour rien. Tanemmirt-ik. Merci, ur tettɛedday ara la communication-inek, tettrajiḍ balak un retour d'écoute, mais ça ne passe pas. Je suis désolé. Donc, il vaut mieux passer à autre chose. Voilà, normalement, toujours le rappel. Allô? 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 Bon, il vaut mieux ur d-ssawal ara i axir. Donc, akkagi, nkemmel, nettkemmil, nniɣ-awen, la wilaya n Tizi Uzzu tréalise-d la meilleure moyenne, la meilleure moyenne, donc, di le BEM avec 79,10%. Donc, d wakini, donc, s-nini kan i warrac d teqcicin i irebḥen di l'examen-agi n BEM, félicitations. Neḍmeɛ-awen ad trebḥem ar zdat di les examens nniḍen, deg umecwar-nwen n leqraya, aẓet ar zdat, c'est pour la deuxième année consécutive i lwilaya n Tizi Uzzu teffeɣ-d d tamezwarut gar lwilayat nniḍen. D acu i nebɣa ad d-nawi diɣen i lexbar kan akka, s lɛejlan, ass-agi ssardin iṣubb-d armi d 30000. Yeɛjeb-aɣ amek akka ssardin akini i ɣ-id-spicin di tama Uẓeffun akked Tegzirt, amek akka tiswiɛin 70000, tiswiɛin 80000, tiswiɛin 90000, umbeɛd tiswiɛin 30000. C'est la même sardine. Amek tiswiɛin yettṣubbu-d ar 30000? D acu-t uxeṣṣar akini? D acu-t uxeṣṣar akini? Amek nebɣa ad nefhem amek ssardin yettṣubbu di 70000 lkilu, ama d 30000 i 3 ayyam? C'est pas normal. Ilaq ad aɣ-id-sfehmem acuɣef, d acu-t, ilaq win aɣ-id-isfehm. Un économiste, ma yezmer wabɛaḍ ad aɣ-id-issiwel, ad aɣ-id-yini acuɣef akkagi ssardin dagi i Tizi Uzzu, il y a 3 jours, yenza s 70000, ass-agi yenza s 30000. Est-ce que c'est normal? Ansa d-yekka wayakini? C'est pas normal. Voilà, uqbel kan ad nɛeddi ɣer wayen nniḍen, d-awiɣ lexbar akini yesseḥzanen, ɛla kulli ḥal, d la famille, tawacult Butraḥi, akk Iratni akked Amgud, i d-yessufɣen yiwen l'avis de décès, yewwḍen, leɛfu Rebbi, Butraḥi Ɛmer, leɛmer-is 81 iseggasen di leɛmer-is, yewweḍ leɛfu Rebbi di Lpari. Nnan-d belli l'avis de décès akken i d-yeffɣen dakini di temdint n Tizi Uzzu, nnan-d belli ad d-taweḍ lǧetta-ines azekka, le 2 juillet, u ad yettwanḍel azekka, dima dakini di Medduḥa. Donc, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, akka d-nniɣ ihi, yewweḍ leɛfu Rebbi, Mass Butraḥi Ɛmer, leɛmer-is 80 iseggasen, yewweḍ leɛfu Rebbi di Lpari, ad d-yaweḍ azekka le corps-ines, neɣ lǧetta-ines, ad d-taweḍ azekka, u ad yettwanḍel azekka di tama n Medduḥa. Voilà. Allô? Allô, oui, lɛeslama. Allô? Allô? Ur k-id-selleɣ ara mliḥ, ha? Allô? Ah, la connexion-inek, je suis désolé. La connexion-inek diri-tt, ẓriɣ ansa d-tessawaleḍ, diri-tt la connexion. Donc, voilà, bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ wakini, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, voilà, Mass Butraḥi Ɛmer, ad t-iṛḥem Rebbi, leɛmer-is 81 iseggasen. Waki d asali, nniɣ-as ad wen-t-id-awiɣ. D acu nniḍen, d acu nniḍen, d acu nniḍen, il y a pas grand-chose. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, mazal ad nernu ciṭuḥ yid-wen akkagi. Nekkni ma d abbi ad d-nawi 11 yid-wen, akka twalam, terbeḥ. Yessawel, mi ur ttɛedday ara, je suis désolé. Allô? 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 Ah, twalam, ulac ṣṣut. Tanemmirt. Voilà, ihi, d ayen kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini di srid seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tawim ɣef la JSK, nettawi-d ɣef isallen ɣef la JSK, akked isallen dakini ɣef temdint n Tizi Uzzu. Wi bɣan ad d-yekki yid-neɣ, aql-aɣ asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Voilà. Yella yiwen yessawal, ur yettɛedday ara ṣṣut-is. Donc, yebloki kan wiyaḍ bac ur d-ssawalen ara. Voilà, d acu kan ara d-nini, imahat, nettmenni kan, nettmenni kan, mbeɛd ayen akken ara texdem la JSK, la préparation akini, ad tetbeɛ la préparation ara d-yilin di Évian, umbeɛd dinna imahat ad d-tuɣal ad tejhed mliḥ, u ad tqabel mliḥ, ayen ad tqabel ar zdat la Ligue des Champions, neɣ la Champions League, akken s-qqaren s tegnizit. Voilà, yeffeɣ-d diɣen ussan-agi lḥamu s waṭas, aṭas n yimekwan anda tettkupi trisiti, akked diɣen tella la perturbation n waman, userbi n waman, u ayakini iqelleq aṭas lɣaci, d imezdaɣ dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Ass-akini, ɛla ḥsab ṛṛadyu n Tizi Uzzu, les souscripteurs du programme Ɛadel 2001-2002 ɣelqen i tikkelt nniḍen, neɣ la troisième fois, axxam n tnemhalt, direction régionale de l'Adl, donc, bac ad uxmen, ɣelqen-t, axaṭer ur ẓran ara ɣer wanda ara ten-id-iṣaḥ, anda ara ten-id-iṣaḥ ixxamen-nsen, bɣan nutni ad d-ibin s wayen akken iwata. U dima ṛṛadyu n Tizi Uzzu tewwi-d ass-akini, tewwi-d iḍelli, ɛla ḥsab la protection civile, azal 38 n yimekwan ideg tekker tmes dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, i 48 swayeɛ uqbel, lmeɛna-s, iḍelli s iḍelli, iḍelli s iḍelli, azal n 38 imekwan ideg tekker tmes dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, d ayen yessexlaɛen. Ncallah kan ur d-ttawin ara, ur d-ttawin ara aynat, ur d-ttawin ara lmacakel i lɣaci akken d-yeḍra yiwen useggas melmi dakini llan wid ixesren aṭas, llan wid même yebɣan leɛfu Rebbi. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, mulac ad neɣleq timacinin, ssaɛa d nnefṣ ayakini i d-neqqim yid-wen. C'était un plaisir, xas yeɛni llan wid ɣ-itteffɣen hors sujet, ttḍeggiren-d kra diɣen n lehdur, mi ara ttḍeggiren kra n lehdur-nni, ur rennun i tmermiṭ, ur ssenqasen deg-s, ma nɣa kan ad d-awin win ixeddmen la cuisine, ad s-id-awin kra iɛekkaren imahat, hada ma kan, ulac d acu ara d-yawi. Donc, uwamara, nekkini, mada biya ma nhedder, asmi ara nehder ɣef tsertit, nekk bɣiɣ mada biya nehder ɣef tsertit, nehder ɣef kullec. Meɛna win ara d-ihedren, ad d-yessken udem-is dihna, wa neẓra anwa exactement, yini-d. Mais il assume mbeɛd d acu ara d-yini, mačči ad yuqem. Voilà, donc, ama d lebɣi, akkagi. Naṣer, yella yiwen yessawal-aɣ-id, yettaṭṭaf-aɣ la ligne, ur ẓriɣ ara ccɣel, yeẓra belli ur yettɛedday ara. Ad t-id-ṭṭfeɣ, ad d-iɛiwed. Umbeɛd ur d-ihedder ara, la connexion-ines diri-tt. C'est pour ça, Naṣer, vous n'arrivez pas. Chaque fois, hata, sel-as-id d'ailleurs, hein. Sel-as-id a Naṣer. Allô? Allô? Allô, hḍeṛ a winna n 10 iberdan yessawal, teskupi. Diri-tt la connexion-inek, diri-tt la connexion-inek. Allô? Diri-tt la connexion-inek, ad tselleḍ d iman-ik. Ha, voilà. C'est pas la peine d'insister, diri-tt la connexion-inek. Voilà. Donc, c'est pour ça, Naṣer, vous n'arrivez pas à entrer en contact. Voilà. Il occupe la ligne, il occupe la ligne chaque fois d-yessiwel, umbeɛd ça ne passe pas. Voilà. Ama d lebɣi, voilà, wakini, normalement, des façons. Allô? Allô? Allô, lɛeslama. Azul, a Mama. Lɛeslama, azul, aniwa? D Ɛli, Ɛli Normandie. Ɛli di Normandie. Lɛeslama-k a Ɛli, ça va? Ça va, lḥemdullah. Ça va, aql-aɣ, lḥemdullah, aql-aɣ. Yeḥma lḥal, mazal yebbuḥra lḥal ass-agi, tameddit-agi yebbuḥra lḥal, ha? Même dagi yebbuḥra lḥal. Eh ben, tant mieux, tant mieux. Ad tt-isdum Rebbi. Wallah. Voilà. Amek? Oui, dans l'équipe nationale, dans l'équipe, un bon match ass-agi-nni, franchement, l'équipe-agi, yeɛǧeb poste-agi, wa nniḍen. Teẓriḍ d acu i d-nniɣ uqbel? Nniɣ-as ḥader kan tura ad ten-ikcem lweswas. Belmadi ad t-ikcem lweswas. Ad s-yini, est-ce que ad qeddmeɣ l'équipe-agi-nni en huitième de finale, neɣ ad qeddmeɣ tinni yellan contre Sénégal? Ma iqeddem-d takini, imagine ad iqeddem tinna contre Sénégal, ad texṣer. Ad s-yini mačči am ad qeddmeɣ tinna contre la Tanzanie, ya xir. Tfehmeḍ amek? Ça va, ça va. C'est vrai. Ça va, lui, d lweswas ara s-ikecmen. Mačči am ad yesselɛeb kan l'équipe u xlaṣ. Franchement, yeɛni, jeu la, neqra l'équipe-agi, yeɛni, elle est faible, là. Même Kenya, elle est faible, hein. Widak ileɛben akked Kenya, c'est pas le groupe-nni nniḍen i ileɛben contre Kenya. Wallah, ur xdimen ara des actions dagi, neɣ circuler la balle, am ass-agi-nni, franchement, l'équipe-agi teɛǧeb-iyi. Franchement, le milieu, l'attaque, surtout Adem Ounas, franchement, ẓriɣ acu ad yeǧǧ ami d ass-agi yettlaɛab. Yesɛa amkan-is, il faut pas nexẓer kan, parce que Meḥrez i d-yefkan, ad yeffeɣ, ad yekcem Ounas. Ulac tinna, ulac isem dagini. Nekk ula ar yeɛǧeb winna-tni Andy Delort-nni yeɛǧeb-iyi mliḥ. Voilà, winna diɣen, winna ilaqen ad ilɛeb à la place, winna ad ilɛeb premier match ur imarki ara, c'est un penalty i imarki. La, normalement, c'est comme ça. Ouais. Ama d le gardien, ama d l'attaquant ur imarki ara, ad tkecmeḍ wayeḍ imarki, yexdem, kula winna d même à la défense. Ouais. Yesɛa la volonté, mais winna-nni, ouais, franchement, c'est un très, très bon joueur. Et yesɛa amkan-is l'équipe-nni nniḍen. Et balak il va penser. Ad ilɛeb titulaire. Bon, après, tikwal, ur ẓriɣ ara, mais franchement, aṭas n les joueurs i yezmer ad ten-yeǧǧ à la place n Adem Ounas-nnes. Oui, oui. Franchement, rien à dire. D'ailleurs, il est meilleur joueur du match. Oui. Yexdem un très, très bon match, il marque des bons buts, il fait, yexdem même le but n Slimani, la passe i s-yefka. Incroyable. Amek i d-yeḍwer, amek i s-yefka la passe, yernu voilà. Yella yettxezzir vers la défense. Yefka-as une passe am tinna, yessufeɣ face à face. Absolument. C'est un grand technicien. Là, c'est vraiment ilaq prochain match, le huitième de finale, neɣ match iḥerṣen, ilaq ad s-yefk la chance. Absolument. Inchallah. Oui, ilaq ad s-yefk la chance, parce que axaṭer ma tettxezzir asmawen. Ibrahim, c'est un grand joueur, parce que, pourquoi Ibrahim yeǧǧa-t i la touche, Mahrez yeǧǧa-t i la touche? Non? Oui. Akken teǧǧiḍ wagi la touche, ad teǧǧiḍ wagi, balak ur ad tkecmeḍ xir n winna. Ur ttxezzir ara, yezmer Budawi-nni xas yelɛeb i Lezzayer, yezmer ad yefk xir n win ileɛben i Lispan, i Fransa, neɣ ur ẓriɣ ara. Absolument. Faut essayer akk les joueurs, enfin. Efk-asen la chance. Absolument. Ilaq ara tḥeqreḍ, tewwiḍ 23 joueurs, akken ixdem Duma Indi. Tesɛiḍ 28 joueurs, neɣ 22 joueurs, ilaq ad sen-tefkeḍ la chance ad leɛben i merra, normal. Ma twalaḍ ur leɛben ara, acuɣer ad ten-tawiḍ i merra? Wi kan 11 neɣ 15 joueurs, c'est bon. Ouais. Absolument. U la JSK, daɣen, akken i la JSK, iḍelli bdiɣ-d awal, après tkupi, twalaḍ ur sɛiɣ ara. Ɣef le recrutement, zeɛma tecfiḍ, iḍelli waqila. Franchement, le recrutement n JSK, lɛali yelha mliḥ. Nekkini yeɛǧeb-iyi le recrutement n JSK. Aṭas i d-yettawin, qqaren-ak, franchement, akken ixdem bnadem, akken ixdem bnadem iɛewweq. D ṣṣeḥ. Yettma, ma tleɛbeḍ s les jeunes, akken i nɛad les jeunes, kwi d la JSK, yaqa les titres, yaqa wihin, yaqa wagi. Ma yuɣal daɣen ak-d yettawi-d wid yesɛan l'expérience, wid i izemren ad leɛben titre, d acuɣer daɣen ak-d-yeffeɣ, non. Franchement, yeffiɣ ara, lḥaǧa la i yexdem. Parce que ma tṛumarkiḍ le recrutement-agi-ni, yewwi-d chaque la place, yewwi-d un jeune, yewwi-d un expérience. Par exemple, 23, yewwi-d, twalaḍ un jeune tura, yewwi-d yiwen yesɛa 30 ans, militaire, yewwi-d deux jeunes, yewwi-d sin yesɛan expérience. Absolument. Yexdem, yettma équilibrage, yeɛni normal. Après, yeqqar-ak ad d-nettawi les jeunes. Oui. Parce que xaṭer ma d les jeunes kan, ur nezmir ara ad nلعب l'Afrique, ur nezmir ara ad nلعب titre qabel, ur nezmir ara, Absolument. Amek ad tqableḍ l'Afrique, neɣ amek ad tqableḍ championnat. D ṣṣeḥ. Nekkini yeɛǧeb-iyi le recrutement-agi, franchement yeɛǧeb-iyi, parce que walaɣ les jeunes-agi d-yewwi, c'est des bons joueurs. Lɛerfi-nni, win akka i d-iruḥen i Bǧaya. Les jeunes i d-iruḥen di l'ASMO. D'ailleurs, c'est des joueurs i iḥemmlen JSK, wala hedren-d, ini-as ḥemmleɣ JSK, sinna meẓẓiyeɣ, am akken i d-iruḥ Ḥemrun. C'est pareil, donc un joueur ma iḥemmel JSK, xas iruḥ-d berra, ça veut dire c'est un enfant de club. Absolument. C'est que ḥaǧa lɛali. Oui, oui. D lḥaǧa lɛali, nesḥassef, yeɛni, ciṭuḥ ɣef Ben Xlifa, fell-as netta, mačči meḥsub c'est la fin du monde, mi iruḥ neɣ lḥaǧa, mais fell-as, puisque yebɣa ad ikemmel la JSK, ur ikemmel ara. Franchement, c'est pas, mačči d le sport wagi. Il faut pas, c'est un joueur, yebɣa ad ikemmel la JSK. Normalement, mais ma ad iruḥ anda? Ana? Normalement, teǧǧan ad ikemmel, mer d lebɣi. Voilà, normalement, teǧǧan lebɣi, c'est parce que d joueur-nni, il faut pas meḥsub ad txeẓreḍ le club-agi neɣ le club-nni, ad nexẓer kan les intérêts au joueur-nni. Absolument. Est-ce que tura les joueurs, même ad ilɛeb la Ligue des Champions avec l'USMA, atan wala iruḥ à l'USMA, mais c'est pas pareil, mačči am akken ad ilɛeb ar JSK. Parce que les repères-ines yesɛan ar JSK, donc les joueurs n JSK. C'est pas pareil, zɛma, même atan iruḥ à l'USMA, j'espère ad iréussi, c'est un très bon joueur, il mérite ad iréussi. Neqqar xas à l'USMA ad ilɛeb, inchallah. Inchallah ad yenǧeḥ, inchallah ad ibin. Mais je crois pas, parce que ad iɛawed akk, ad iɛawed saison s wadda. Xaṭer parce que iruḥ-d, asmi d-iruḥ ar JSK, mačči akken i yella. C'est vrai, yesɛa les qualités tout, mais ur d-iban ara am akken i d-iban akk ar JSK. Yindi yelɛeb Paradou, c'est un bon joueur, mais ur d-iban ara am akken i yelɛeb ar JSK. Ur d-iban ara meḥsub am la saison-agi i yella ar JSK. Donc, ar JSK yufa iman-is, yufa-d les joueurs iɛeddi akk yid-sen, yettemsefham yid-sen, yufa-d ayen t-iɛeǧben, le projet-agi iɛǧeb-it, les joueurs ɛeǧben-t, les supporters ɛeǧben-t, donc c'est pour ça d-yefka akken yezmer lḥal tura ad ibeddel, xas ad iruḥ ar l'USMA, c'est un grand club et tout ça. Mais balak ur yettafar iman-is. Donc, la faute tiyyan, le club-agi-nni, C'est dommage. C'est dommage, Ali. D ayen iruḥ. D ayen iruḥ. Iruḥ dayen, iruḥ. Dayen. Franchement, la ṣṣeḥ. Nekk walaɣ la faute-ines, ccɣel iɣaḍ-iyi lḥal. Franchement, amek akken, am akken nuɣ yid-sen, numa la JSK, nḥemmel-it parce que d ajwar la JSK, tout ça. Vraiment, twalaḍ akken ccɣel, am akken ak-iḥess yiwen daxel n uxxam, twalaḍ am akken tilim d lwacul daxel n uxxam, ad yeffeɣ yiwen, akken. D ṣṣeḥ. Akka kan, daɣen, ad iruḥ wayeḍ, daɣen, ad d-yefk, parce que la JSK i sen-yettaken ismawen, mačči d nutni i yettaken isem i la JSK, d JSK i sen-yefkan akk ismawen. Les jeunes-agi akk, ncallah, ad d-iruḥen ɣer Rfiq-agi, c'est un milieu, wagi d-iruḥen, c'est un milieu. Inchallah, qabel ad binen kter. Inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Absolument. J'espère la JSK ur tettɛawad ara ad d-terḍi un joueur. Faut ad d-taɣ un joueur direct, neɣ ur tettɛawad ara, parce que kini, ccɣel, ad d-tawiḍ, ad d-terḍel un joueur, après ad k-tt-yawi. Absolument. Ma iwasen ad ikemmel, ma iwasen ad t-zenzen, ma iwasen ad k-tt-yawi. Oui. Ma sɛan une affaire ad t-zenzen, neɣ mačči. Alors, ad t-id-aɣen direct, neɣ mačči ad d-awin un autre joueur, Absolument. Ailleurs, llan les joueurs nniḍen, neɣ ad d-salin les joueurs i tesɛa la JSK. Et voilà. Tanemmirt. Inchallah, inchallah, la saison prochaine, ad nawi championnat. Inchallah. U daɣen akid twalaḍ, wala nehḍer déjà ɣef sujet-agi-nni, aṭas, waḥed ccehr-agi neɣ acu. Ɣef les joueurs étrangers, twalaḍ, wala l'entraîneur-nni ihḍer-d. Yenna-ak acu, les équipes algériennes, ur ttawint ara les titres africains et tout ça, yenna-ak c'est pour ça. Oui. Tma xedmen-as les limites, deux joueurs et le club algérien, étranger, deux joueurs étrangers. Oui. Mais c'est pas normal. Oui. C'est pas normal. Ẓer akini, acu, xẓer kan tura, anda i iruḥ Cti, il y a cinq joueurs algériens i iruḥen seg wazagi kan l'équipe-nni. Il y a trois joueurs algériens i iruḥen seg wazagi, llan sin dinna. Ça fait cinq joueurs algériens. Wigi, cinq joueurs algériens i yellan di l'équipe-nni, mbiɣ akk les Africains. En Tunisie, après, en Tunisie, Ali, en Tunisie, ouais, les joueurs algériens, tqul-d am la blague-nni i wen-d-ḥkiɣ la dernière fois. Les joueurs algériens, ḥesben-ten, c'est comme des locaux. La blague i wen-d-ḥkiɣ, tinna anda s-yenna yiwen, yenna-yas, anda tettiliḍ, anda d-tegriḍ tura? Yiwen d abelɛid di taddart, yiwen umɣar akkagi. Yenna-yas, a mmi, anda d-tegriḍ, anda telliḍ tura? Yenna-yas, aql-i immigré. Yenna-yas, anda temmigriḍ? Yenna-yas, aql-i i Tunes. Yenna-yas, tagi immigré i Tunes, mačči d immigré. Pour lui, Tunes d Lezzayer, amek akka immigré en Tunisie? Tfehmeḍ amek? Ouais. Ça veut dire, la Tunisie tefhem-itt sakini. Txeddem les joueurs, tzemreḍ ad d-tawiḍ les joueurs, tzemreḍ ad d-tawiḍ toute une équipe i Lezzayer. Awa ad leɛben normal. Nekkni xaṭi, la Tunisie ḥesben-ten c'est l'étranger, am ticki tewwiḍ di l'Europe neɣ i l'Afrique. Tfehmeḍ? Voilà. Voilà. Meḥsub-ik, l'entraîneur-agi acu d-yeqsed Musa, l'expérience, yenna-yak l'entraîneur-agi n PJSK, yenna-yak meḥsub-ik acuɣer les équipes algériennes, les derniers temps-agi, ur ttawint ara les compétitions africaines. Yenna-yak parce que, yenna-yak, ma d-tawiḍ un joueur étranger, par exemple, c'est un international, c'est l'expérience. Par exemple, yiwen n JSK, ad d-ifk un plus i les jeunes-agi-nni. Ma d-tawiḍ, Absolument. Que je vois, par exemple, twayeḍ Imaratyen, twayeḍ wwin-d Xavi, Xavi yesɛa 40 ans, mais wwin-t-id quand même. Absolument. Acuɣer atan yefka-d un plus, twayeḍ anda i yelɛeb Bunǧaḥ, Bunǧaḥ yuɣal d aferfer, yettferfir i l'attaque. Absolument. Wala d aṭiṭ amek, meḥsub-ik, winna, ccɣel d ccix daxel n tira, ccɣel yesɛa un entraîneur daxel n tira, ma d-tawiḍ un joueur étranger, yesɛa une expérience, yelɛeb international, yelɛeb les compétitions mondiales neɣ africaines, ad k-d-ifk un plus. Mais nekkni, je ne sais pas, nekkni déjà le football-nneɣ il est mort, ulac les joueurs, ur tettafeḍ la défenseur, la un attaquant i Lezzayer, ad k-inin deux joueurs, ça suffit. Pourquoi? Nekkni ur fhimeɣ ara acuɣer xedmen tagi. Akka. Acuɣer? Dagi d imḍebbren. Tura yakk, par exemple, nesɛa des joueurs, nesɛa chaque club yesɛa le centre de formation, c'est des joueurs, c'est des, voilà, les chances des joueurs, neɣ ad ten-id-nessufeɣ, ad ten-nessufeɣ à l'étranger, ad d-binen, mais nekkni, le problème, atan, jusqu'à teqrib, ama un défenseur, ad t-id-ufen, am iruḥen à l'Afrique. Ttwaliɣ akk les clubs teqrib un défenseur ad d-ufin, ttwaliɣ Mouloudia, teqrib un défenseur ad t-id-ufin, l'USMA teqrib un défenseur ad t-id-ufin. Absolument. Akk les équipes teqrib un défenseur, teqrib les attaquants de pointe. Ulac les attaquants de pointe. Ulac. Akka. Teqrib ur d-ufin ara, après kini les limites, deux joueurs, je sais pas, après bac akken ad sselḥun les joueurs-nsen, neɣ ẓriɣ ara après. De toute façon, mazal mercato yettkemmil kra, ad nwali ar zdat ad d-ibin. Mazal kan waqila, pour JSK waqila mazal kan yiwen joueur waqila, akked deux Africains, normalement. Voilà. Après, c'est le mercato, je pense. Fakken walaɣ, mazal-as l'ailier gauche-nni ad iruḥ, Saïd, waqila, ad iruḥ. Oui. Un deuxième ailier gauche. Non, franchement, la recrutement qui txemmem. Wwin-d un double abrid-agi-nni, ur yettxaṣṣa wacu. Oui. Wala. Inchallah, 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 telḥu JSK, c'est tout, voilà. JSK i ixeddmen les joueurs, mačči d les joueurs i ixeddmen JSK. Acḥal d-iruḥen, acḥal i iruḥen, voilà, mais JSK toujours tettkemmil. Nekkni toujours nḥemmel-itt, ntabaɛ-itt, voilà. Absolument. Bon courage i wid ixeddmen. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Keččini da, bon courage, keččini da, tanemmirt-inek. Merci beaucoup. Saḥit, tanemmirt. Tanemmirt, bqa ɛla xir. Tanemmirt, merci, Ɛli. Donc, ad nexdem une petite pause kan, ad d-uɣaleɣ, ma tebɣam ad nkemmlet, une petite pause en musique, ma tebɣam, u ad d-uɣaleɣ, u ad nkemmel, ad nkemmlet tadwilt-nneɣ, anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-yettilin. Donc, ad nesɛeddi kan lmusiqa yakini, takini par hasard. Aql-aɣ nuɣal-d ihi, nuɣal-d ɣur-wen, anda nkemmel kra, matala 10 dqayeq, neɣ nezmer ad nkemmel tant que tellam-d yid-neɣ, tebɣam ad d-tawim, aql-aɣ yid-wen, tzemrem ad d-tessiwlem ɣer wuṭṭun 07 72 13 88 88, micro ouvert, atan yefteḥ, d Naṣer. Azul a Naṣer. Bxir a Dda Muḥ. Amek i tettiliḍ a Naṣer, ça va? Ça va, lḥemdullah a Dda Muḥ. Aba, lḥemdullah. Amek? Allah yesselmek. Acu ara d-tawiḍ l'équipe nationale, d acu i twalaḍ? L'équipe nationale, ulac d acu ara d-nini, y a rien à dire a Dda Muḥ, l'équipe nationale, ils ont bien joué. Wallah. Nesɛa les remplaçants, nesɛa un groupe. Oui. Ula ḥedd zeɛma, nesɛa ara des remplaçants, c'est pas des remplaçants pour moi, c'est une équipe am widak-nni i ileɛben premier match ou deuxième match. Oui. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ kan a Dda Muḥ, umeddakel-nni-nneɣ i d-yessawlen tura, mi yenna Adem Ounas, ad s-iniɣ Adem Ounas, en fait, il était blessé, i Dewḥa. Alors, c'est pour ça, c'était prévu netta ara ileɛben le premier match-nni. Ah oui. À la place de Ben Nasser. Alors, est-ce qu'il fait mi blessé, i Dewḥa, i stage blanc, kima xedmen anak ma tecfiḍ-as. Alors, c'est pour ça, yekcem-d deg umkan-is Ben Nasser. Mi d-yekcem Ben Nasser deg umkan-is, il a fait le premier match, il fait le meilleur joueur, et puis le trophée de meilleur joueur. Tzemreḍ ara tessufɣeḍ a Dda Muḥ, un joueur, i d-yeffɣen meilleur joueur, plus il a fait un bon match. Alors, c'est pour ça, yeɛni, zeɛma yewwi-as ciṭuḥ amkan-is. Adem Ounas yezmer ara ad yelɛeb le premier match, parce que lukan ad yelɛeb le premier match, yezmer ad s-tuɣal la blessure-nni. Oui. Alors, yeǧǧa Ben Nasser, yeǧǧa Ben Nasser, et Ben Nasser, diɣen, il a donné deuxième match, il a le meilleur joueur, et puis le trophée le meilleur joueur. Oui. Alors, ass-agi-nak, am akken ad nini, yeɛni, aql-aɣ i littseɛ, yekcem-d akk les joueurs-nni, surtout nekkni nettarra nesɛa waqil trois joueurs wwin les cartons jaunes. Alors, Mɛeṭṭal, akked Ben Ɛemri, yella diɣen, cfiɣ ara wala troisième-nni, wala ma cfiɣ, alors, i d-yekcem ara, i wakken akken ad as-nekksen la sanction-nni, en même temps, parce que Dda Muḥ, parce que lukan, nekkini wala, yelha s uxdam, parce que déjà, iban-as-id les joueurs. Dda Muḥ, pour, yeɛni, l'équipe ara ilɛeben le match prochain, ma yella l'effectif-agi-nak i yeqqimen akk ass-agi-nak, c'est pas bien pour l'équipe nationale a Dda Muḥ. Ayɣer? Oui, oui. Parce que tura nekkni nleɛɛeb ara ɣef 12 yum. 12 yum pour un joueur, c'est beaucoup a Dda Muḥ. Yelɛeb ara, surtout nutni, ils ont pris le rythme, 2-3 jours ad leɛben, 2-3 jours ad leɛben. Tura, yeɛni, il faut que asen-yexdem, ad ten-yeblandi ciṭuḥ, Oui. Enfin, ad sen-yexdem la charge. Ad ten-ichargi mliḥ, yeɛni, tura les entraînements. Alors, pour moi, lukan ilɛeben akk, mais c'est la ɣaleb, même les remplaçants, ɣur-i mačči d les remplaçants, parce que ara tettwaliḍ, Slimani ula ḥedd acu nettraǧu deg-s, à la fin de compte, atan imarki but, Adem Ounas nessen-it depuis longtemps. Neẓra les qualités-ines, amek i gant. Alors, tant mieux pour lui. Delort, nwala-t. Il a donné des, voilà, yettṣubbu, yettali, les balles-ines, a Dda Muḥ, quand il distribue les balles, franchement, c'est millimétré, alors que c'est direct. Voilà, tin as-yefka i Boudaoui, première mi-temps, il a raté. Bon, c'est un jeune. Il n'est pas expérimenté, il n'est pas habitué. Et les matchs amicaux, yesɛa l'expérience, c'est pas grave. Mais quand même, voilà. Voilà, la défense. La défense, d Ɛellic i yufen, c'est bien. Mbulḥi, il était, yeɛni, ad d-nini, sufella ufauteuil, ula ḥedd acu yexdem. D iɣimi kan i yeqqim. Il y a pas, yeɛni, une attaque dangereuse, akka d-yenna-ak. Eh ben, tant mieux pour Belmadi. Absolument. Kini, je pense qu'il a fait un très bon groupe. Oui. La ttwaliɣ akk les champions du monde, yeɛni, aql-i ddawareɣ ciṭuḥ akka kinak, ssneɣ acu heddren akk. Je pense que c'est le meilleur entraîneur tura, yeɛni, pour l'instant, ixdem un bon effectif, ixdem équipe lɛali. Yesɛa awal-is, yeɛni, d awal-is i ileḥḥun. Déjà pas mal, pas mal, nekkni. Akka kinak, ttaken-aɣ-d un peu de l'espoir, yeɛni, peut-être. Parce que tura, yemken ad nleɛb nekkni netta d la Guinée, la Guinée, neɣ ad nleɛb netta d le Congo, neẓra ara exactement. Yiwet deg-sent, mais 80% netta d la Guinée. Alors, Oui. Alors, ça va être dur. Acu ara k-iniɣ, ad ixdem, peut-être le quatrième match-agi d-ileḥḥun, il y aura des changements. Peut-être Ounas ad yuɣal. Je pense que Ounas ad yuɣal, quand, Il y a waḥed un joueur neɣ deux joueurs ad uɣalen, yewwi-d Rebbi, yewwi-d Rebbi. Parce que avec les qualités n Ounas-nni diɣen, Dda Muḥ, c'est un bon joueur, c'est un vraiment bon joueur. Ncallah nruḥ mebɛid. Neɣ akken qqaren slogan-nni, am akken-nni, nrebḥuhum gaɛ, nḥiwhum gaɛ. D aya kan. Voilà. Absolument. Nrebḥuhum gaɛ. Il faut que ma yella on mérite la Coupe d'Afrique, il faut que nerbeḥ kullec. Eh, pourquoi pas ? Déjà, le premier tour. Absolument. Ur nexṣir ara. Oui, oui. Le deuxième tour-agi d-ileḥḥun tura, yeɛni, c'est les matchs-agi d-ileḥḥun, am akken la coupe, yeɛni, ma txesreḍ lmatch, dayen. Qawa axirat, c'est validé. Alors, dayen, tura, il faut que nerbeḥ akk les matchs-agi d-yeqqimen, je pense, quatre matchs. Oui. Pour arriver à la finale. À la finale. Parce que normalement, on va jouer sept matchs pour arriver à la finale. Alors, on a joué trois matchs. Mazal quatre matchs. Et les quatre matchs, il faut que on va les gérer. Normalement, Belmadi, j'ai confiance à lui. Et yessen amek ara yesselḥu l'équipe-agi, yeɛni le groupe-agi. Ncallah, ad naweḍ, neqqar-d, ad nebnu itri tis snat deg umayu-nneɣ, Absolument. Kan ad iniɣ, eh ben, au niveau de l'équipe nationale. Eh ben, merci, merci. Ma la JSK, a xuya, ma la JSK, Dda Muḥ, nekkini pour l'instant, ça va, ur heddreɣ ara. La xilla diɣen i k-yeqqaren, il faut que ad d-awin les bons joueurs, JSK, il faut que leɛlali, leɛlali. Snin ara tettwalim akked Rebbi, si akked Rebbi nesɛa ara, ama s tḥebbut, am l'alimentation générale. Absolument. Il faut que nleḥḥu s les moyens i nesɛa. Absolument. Ara twaliḍ les meilleurs joueurs en Algérie, ula ḥedd, Dda Muḥ. Ulac. Akken ad d-ibin yiwen, ad tawi tarǧi. Iṣurdiyen, atna di Tunes, atna di Lmerruk. Tfehmeḍ, sɛan les sièges, sɛan akked Rebbi les hôtels, sɛan les stades, sɛan kullec. Sɛan tout. Ara twalim le stade, anɛam? Oui, oui, d awal lɛali, kemmel awali. Allô? Kemmel awali, kemmel awali. Nekkni le stade akked Rebbi d la mairie, kra n pardon. Lɣaci, awi-d meilleurs joueurs. Je défie, ur bɣiɣ ki Lezzayer, ma sken-iyi-d un meilleur joueur ki Lezzayer. Kini, à part yiwen kan. Yeɛni, en plus, meqqer, c'est bien Djabou. Yella kan Djabou. Igezmen, ma Djabou, il faut que s-txedmeḍ yiwen neɣ sin ara yettemsefham yid-s. Sinon, ula ḥedd les meilleurs joueurs dagi. Atan, twalaḍ. Cti, atan yettbini-d ciṭuḥ. Atan tarǧit, tplonji fell-as. Alors, est-ce que fi, kunni tmurt-nneɣ, akken qqaren kunni Lezzayer, nesɛa yiwen lemtel, nta ḍɛif, reyyeḥ fi ḍɛfek. Yeɛni keččini tḍeɛfeḍ, qqim kan i teḍɛift-nni-inek. C'est pas la peine ad tsekneḍ iman-ik belli tu es meilleur, neɣ. Nleḥḥu ɛla ḥsab lweqt, ɛla ḥsab les joueurs i yellan di Lezzayer, ɛla ḥsab diɣen texriṭ i nesɛa nekkni. Annect-agi ma tadini. Et pourtant, aql-aɣ nxeddem. Les équipes akked Rebbi ttnaɣen, ttnaɣen. Mazal akk ixdimen ara le recrutement, ula ḥedd acu xedmen. Nekkni aql-aɣ nesɛa un bon staff. On a renforcé le staff-nneɣ, c'est les techniciens, c'est les entraîneurs, c'est kullec. Les joueurs aql-aɣ neqqar c'est des meilleurs joueurs, mais quand même, c'est des joueurs, yeɛni, ssuq n Lezzayer. Yeɛni, ddawaren i ssuq n Lezzayer, d aya i yellan. Yeɛni, ruḥ ad awiɣ un joueur qui est kada wa kada, à la fin de compte, i d-yekcem ara nekkini iṣurdiyen. À quoi ça sert ad d-awiɣ, ad d-rebbiɣ wagi sɛiɣ nekkini deg uxxam, ay axir. Absolument. Wala, akka kan i ttwaliɣ, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wa ɛla xir. Tanemmirt-ik, merci a Naṣer i d-yekkan yid-neɣ. Tanemmirt-ik, l'ami de notre émission. Naṣer yettekk-d yid-neɣ, daymen yessawi-d une bonne vision. Globalement, on est d'accord. Tiswiɛin kan. Azul. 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 Azul, lɛeslama. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Aniwa? Aniwa d-issawalen? D Arezqi si Talbant. Arezqi, ansa? Si Talbant. Tal 20, atan la JSK attan dinna, yak tɛussem fell-as meqqar. Tɛussem fell-as. Ah, oui. Attention, attan seddaw lḥerma-nwen. Ah, ncallah, attan i l'hôtel. Eh ben, très bien. Ça va. Amek, ça va? Tferḥem akk s JSK ass-agi dinna? Ah, bien sûr. Eh ben, très bien. Ça fait plaisir. Ferḥen très, très bien, ya. Eh ben, très bien. Amek, ça se passe bien, imi newwḍen, a sidi. Yeqwa lɣaci i d-iruḥen, waqila, iḥeḍren les entraînements. Yeqwa lɣaci. Oui. Nuni ttrajin acḥal ayagi. Talbent, qqaren-as Talbent, donc le village, qqaren-as Talbent, c'est ça, d taddart. La commune, عندها la mairie, isem-is Zikri. D amkan-nni, la commune imi qqaren Talbent. Amkan, la commune qqaren-as Zikri, Zikri. Zikri, ih. Umbeɛd, Talbent-agi d l'hôtel. Anda yella stade-agi i ttuntrinin akka, isem-is Zikri. Zikri. Ma l'hôtel i Talbent. Voilà. Le centre-nni i Talbent. Voilà. Donc, l'hôtel-nni semman-as ɣef yisem le centre-nni. I umi qqaren amkan-nni qqaren-as Talbent, c'est ça? Talbent, axaṭer winna le centre-nni bab-is Talbent. Voilà, très bien. Amek? Alors, semman-as Talbent. Voilà. Yak acḥal ayagi nettraǧu ccuq iqter ad d-awḍen. Ah, twalaḍ, oui, acḥal ayagi, bien sûr. Lmir yernu ara yettazzal. D lɛali, d lɛali, ça honore la JSK, u kenwi, vous êtes honorés, c'est ça. Naɛam. Nniɣ-ak, la JSK tɛuzz-iken, kunwi ad tt-tɛuzzem, c'est ça. Ah, wa, ad tt-nɛuzz kan. Nekkni i ilaqen ad tt-nɛuzz d imezwura. Non, ilaq lɛezz ad iruḥ i tama ɣer tayeḍ, normal. I tama ɣer tayeḍ, meɛna ma yella tufa-d, ad d-tefk. Voilà. Ma tufa-d lɛezza, ad d-tefk, ma ur d-tufi ara. Absolument. Absolument. Cfiɣ zik, ay Arezqi. Cfiɣ zik, qqaren, yella umkan imi qqaren Iɣil n Zekri. Ih, d winna, d Zikri, Zikri. Zikri. Iɣil, axaṭer yusa-d cwiya i la côte. Voilà, axaṭer nekkni nessen, nekkni neqqar Iɣil n Zekri. Iɣil n Zekri, Iɣil n Zekri, c'est-à-dire, ayen i d-iḍewren akk dinna, ma d Zikri, anda tella la mairie. Voilà. Umbeɛd amkan-nni yeqreb ar Ḥemmam Ṣaliḥin, neɣ xaṭi? Ah, wa yebɛed, mačči yiwet, d'abord Ḥemmam Ṣaliḥin akked Zekri, mačči yiwet la wilaya. Ah, d'accord. Ḥemmam Ṣaliḥin ad yeqqel ar Bgayet. Ar unat, ar, amek i s-qqaren akkenni, la commune-nni, Adekkar. Adekkar, voilà. Ar Udekkar. Ḥemmam Qiriya, Ḥemmam Ṣaliḥin. Ruḥ ɣer yiwen ubrid. Ḥemmam Ṣaliḥin ad yeqqel ar Udekkar, ad yeqqel la wilaya n Bgayet. Voilà. Donc, uqbel ad tawḍeḍ ar dinna i tella Zekri. Uqbel. Mi tɛeddaḍ deg Ɛekkuren, waḥed 13 kilo, waḥed 11, 12 kilomètres. 11, 12, ad d-tafeḍ Zekri. Ad d-tafeḍ yiwet lkatcmat, la pompe à essence dinna. Umbeɛd ad terr sur la gauche, ad tafeḍ Zekri 16 kilomètres. Ah, très bien. D lɛali-t ubrid, normal. Abrid iɛayed, iɛayed. Cwiya kan deg Ɛekkuren, à peu près atan xeddment, mais ad tleḥḥuḍ normal. Eh ben, très bien. Parce que aṭas ussan-akini, aṭas ara n-iruḥen ar dinna, ad bɣun ad ẓren amek ara n-ruḥen. Donc, ad n-awḍen ar Iɛekkuren, deg Iɛekkuren, ad lḥun. Acḥal n kilomètres deg Iɛekkuren? Waḥed 11, 12 kilomètres. 11, 12 kilomètres ad d-afen une pompe à essence, c'est ça? Une pompe à essence, une petite ville, akka d tamecṭuḥt, la pompe à essence dinna. Umbeɛd? Tella trois chemins. Abrid yettruḥun ar Bgayet. Xaṭi, abrid yettruḥun ad tafeḍ taplakt marqué Zekri 16 kilomètres. 16 kilomètres. Iqeɛɛed ubrid d lɛali-t, normal, ttɛeddayen yimdanen, normal. Abrid iɛayed très, très bien. Ma d igra ɣer le centre, ad tafeḍ waḥed 6 kilomètres kan ɣer le centre. Voilà. U dinna i Zekri, llant akk les commodités, ma iruḥen yiwen, par exemple, yebɣan iruḥ en famille, neɣ est-ce qu'il y a un restaurant, il y a, llant les commodités dinna i Zekri? Llan cwiya, mačči aṭas, mais llan, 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 la l'hôtel, dinna tabant, la l'hôtel, llan akka l'hôtel, da kullec. C'est-à-dire, mačči ḥaca l'hôtel-nni, c'est-à-dire, ma yella akka restaurant populaire, amek i s-qqaren, lbaṭaṭa, les frites, les frites, akka, llan leɛbad, la bouffe rapide, akken qqaren akkenni, fast food. la pizzeria, la petit restaurant. Oui. U dagi, anda akka dagi temyeḥ, di tura ad yeqqel, ad yeqqel waḥed, oui, le centre-nni, le centre-nni, ma dinna waḥed 6 kilomètres, yella kullec dinna, la restaurant, la, oui, llant leqhawi, llan. Ouais, bah, très bien. Yezmer lḥal ad nerzu, ad nwali, ad nawi reportage dinna. Yezmer lḥal ad nruḥ. Xuya, ma truḥem, ma truḥem, ma tafam dinna, mreḥba yes-wen, ur ken-yettxuṣṣ walu, ncallah. Ṣaḥa, rḥem waldik. Merci beaucoup. Ma yella myaggar dinna, ur ken-yettxuṣṣ walu, bi idnillah. Ncallah, tanemmirt-ik. Ncallah. Ken-iɛuzz Rebbi. D acu ara ɣ-d-tiniḍ akk ɣef JSK aseggas-akini? Aseggas-agi, normalement, yella kra la d-iniɣ. Ah oui. Aseggas-agi, ɛla ḥsab ayen xedmen akkagi, surtout le staff technique-nni, le staff médical, kul, oui, normalement, ḥaca ma xabent. Oui. Ad iyi ḥaǧa, ad neqqir am zik. Ncallah, ncallah. Ncallah. Ɣir tuɣalin ad neqqir, bi idnillah. Ncallah, ma yebɣa Rebbi, ncallah, kullec ad yebɣa Rebbi, bi idnillah, neɣ ḥaca tuɣalin ad neqqir. Ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Lanu ad ẓren le centre-agi anda ad sɛeddin agi waḥed 8 yam, ad ẓren belli ad sfaydin mliḥ. D lɛali, iban wala le stade-nni, yesɛa l'éclairage, yesɛa kullec. Yesɛa l'éclairage, yesɛa kullec, yeɛni yusa-d umkan anda, c'est-à-dire, yesɛa lḥawa lɛali umkan-nni. Ah oui, hein, lɛali. Yesɛa lḥawa lɛali, tsemma yusa-d ccɣel qrib d axyum hada. Oui. U Zekri, tesɛa une équipe, akkagi, tesɛa une équipe, tarbaɛt? Sɛan les équipes akkagi d timecṭuḥin, ikul n tuddar u xlaṣ. Leɛben kan akka dinna u xlaṣ. Voilà. Leɛben, xedmen l'interquartier, leɛben, oui, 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 xedmen les coupes. Oui. Eh, maɛlic. Oui. Eh, c'est l'occasion, balak ad Timura cwiya kan, mi asmi kmasin les hôtels-agi, cwiya kmasin iḥud cwiya. Ncallah, avec l'occasion, akini, la JSK ad d-terr lwelha ɣer umkan-nni. Ncallah ad yeɣli lxir ɣef umkan-nni, bac ad issinen tamurt. Ad issinen amkan. Voilà, ad issinen amkan, ad nettruḥu, puisqu'il y a un hôtel, mu yessaɣlay ara l'hôtel-nni, yezmer iḥiwen ad iruḥ ad iḥewwes. Kunwi tesɛam amkan dinna d lɣaba, teqreb lɣaba, teqreb. Yella d acu ara yeviziti yiwen dinna? Nɛam? Yella d acu ara iwali men ɣir la nature, llan imekwan iɣur ara yerr yiwen dinna ad iḥewwes en famille. Ah, llan, llan. Oui. Aṭas imekwan i yellan ad tḥewwseḍ en famille, yeɛni la tranquillité totale, la tranquillité totale. Eh ben, très bien. Mačči as-tiniḍ, yeɛni, la lhu, la. Awa. Eh ben, tant mieux, d lɛali, lɛar d ayen yessefraḥen. Fi laman weḍman. D ayen yessefraḥen, lɛar ɣaya. Ulac, yeɛni. Ad tt-isdum Rebbi. Ncallah, ncallah. De toute façon, ad terzum ar din, ad twayim, ncallah. Ncallah. Ad twayim wallen-nwen, ad d-rren wallen-nwen. Ama yebɣa Rebbi, ma nufa-d akka ttawil, balak ad nruḥ, ad nwali, ad ken-id-nẓur, voilà, u ad nawi ttṣawer dinna. Ncallah. Voilà, ncallah. Eh ben, tanemmirt-ik. D acu ara ɣ-d-ternuḍ i l'équipe nationale, attan terbeḥ 3-0. Ah, c'est bon, lɛali, lɛali. Eh oui. Meɛna akka k-d-iniɣ tidet kan, kemma kan JSK diri. Wallah, ayen-nniḍen ur k-id-tuqiɛ ara. Mi JSK teddem. Oui, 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 bien sûr. Ah, JSK kan, JSK, wasmi d-kkreɣ d agrud nekk JSK. L'équipe nationale ad ttwaliɣ, mais je suis pas chauvin, JSK. JSK, ma nɛed belli ma tleɛɛeb tergigi. Ah, deg wasmi nessen JSK, wallah, cfiɣ nekkini asmi lliɣ, surtout lycée, hein, lycée. Wallah, ar ticki ara texṣer JSK, ar ttɣimiɣ 2 jours, imi ara ruḥeɣ ɣer réfectoire, wallah, ḥseb ma setteɣ. Setteɣ akka, ttqewwiteɣ iman-iw kan ciṭuḥ, mais ẓẓay. Akka. Ẓriɣ a Muḥend, sɛan di tẓerra JSK nekkini qay. Akka yella ma, akka yella akka tura maqam cahid, syin ara ruḥeɣ ɣef yiɣima din bac ad tferǧeɣ JSK ɣer Lbaw. Twalaḍ? Waḥed 1 kilomètre ad ttwaliɣ kan. Twalaḍ, ah? Wallah, ar akkagi. Allah, a xuya, ana, bien. Syin ad twaliḍ ar d lestad. Syin ad ttwaliɣ ar Lbaw, ar lestad, ih. Ba, xuya, tettwaliḍ, tesɛiḍ une belle vue. Tesɛiḍ une belle vue, neɣ tesɛiḍ ayen, amek i s-qqaren? Kan akka s wallen. S wallen. Les joueurs kul mi iḥun, ma yaxdem centre, sɛa ṣafi la but. Ma d lɛali. Mais aṭas ayagi, aṭas ayagi. Lbaɛud yella d ttif i yella, mačči d, oui, oui. D ttif. Yettbin-d mebɛid akken. Asmi yella Lalmas, asmi yella tirḥem Rebbi. Tirḥem Rebbi, oui, oui. Oui. La, la, la. Ussan-nni asmi yella Kufi, Rafaɛi, Dardar, Derrij. Ah oui, voilà. Ah, ussan-nni. Ah, c'est bien. Donc, tɛaceḍ di Lezzayer? Ɛaceɣ Lezzayer, ih. Ah, voilà, tɛaceḍ di Lezzayer. Dinna i Belcourt, neɣ i Ruisseau, neɣ anda? Ah, i Lusandi. Lusandi. Ah, bah, très bien. Lusandi, oui. Eh ben, d lɛali. C'est de bons moments, teswiɛt-nni. Ah, temẓi, temẓi. Llan d igerdan. Absolument. Ssneɣ yiwen dinna, Lusandi, wellah, ad ak-steqsiɣ dɣa, je vais saisir l'occasion. Yella yiwen weḥbib-iw, ɣriɣ yid-s, qqaren-as Twati. Ur ẓriɣ ma ur tt-tessineḍ ara, la famille Twati, i Lusandi? Ur ssineɣ ara, wellah, ma ssneɣ. Ah, c'est dommage. Yella yiwen weḥbib, justement, je vais profiter ad lancer un appel. Twati Nourdine, neɣra akkenni i l'Institut des sciences politiques et de l'information di Lezzayer. Je l'ai perdu de vue. Je veux vraiment le retrouver pour le saluer. Ad ẓreɣ amek yettili. Hada ma kan, d aḥbib, on s'est perdu de vue. Inchallah. Ma yella wi d-yeslan, yessen-it neɣ ayen, ad as-yini. Cfiɣ kan la dernière fois i t-id-mlaleɣ, ixeddem i la bibliothèque universitaire di Lezzayer. Ixeddem dinna comme, amek i s-qqaren, ayen-nni, bibliothécaire. Umbeɛd, bien sûr, yuli yexdem leḥwayeǧ nniḍen, u ẓriɣ umbeɛd anda d-yeggra. Je voudrais le saluer. U ma yesla-yi-d neɣ yella wi s-yennan, neɣ as-ini kan, Belqasem Muḥend Saɛid yettsellim-d fell-ak, sslam d ameqqran, u merci beaucoup ay Arezqi, imi i d-tefkiḍ l'occasion, tesmektaḍ-iyi-d, imi d-tenniḍ Lusandi, Lusandi daymen ttfekkireɣ nekkini, surtout i Twati Nourdine. Voilà. Inchallah. Inchallah, ad yili sya, neɣ ma yella wanda nesya, i kul ma anda ad nesteqsi ma nufa-t-id, ad s-nini, Muḥend Saɛid, voilà. Netta laṣel-is waqila iruḥ-d lǧiha n Qsenṭina, à ma connaissance, ur steqsaɣ ara mliḥ akk i tannat. À l'origine, llan ttɛicen i Qsenṭina, mbeɛd ruḥen-d ar Lusandi, Lusandi, on s'est perdu de vue, voilà. La vie tebḍa-yaɣ, on était très bien, akken i nettdakkal asmi neɣra sciences politiques, donc institut, l'ISPI, umbeɛd on s'est perdu de vue. Parmi akk les camarades i d wi ɣriɣ, d netta, je veux le retrouver, yeɛni, c'est un ami, je veux le saluer, voilà. Hada ma kan. Inchallah, inchallah, ad yili sya, inchallah. Ad d-isiwel, inchallah. Inchallah, ma yewweḍ-it wawal, ad aɣ-id-isiwel ar 07 72 13 88 88. Tanemmirt. Merci ay Arezqi. Tanemmirt. Merci imi i d-tsawleḍ. Inchallah, mi tayba. Ttsellimeɣ akk ɣef Zekri, Iɣil n Zekri. Ttsellimeɣ akk ɣef aytmaten-nneɣ yellan dinna. Akk JSK, ḥader wteɣ JSK. JSK, mmi-k, akka d-iqqid lxir, inchallah, ad truḥem ar dinna. Ṣṣeḥḥa u lehna, ad txedmem kra n reportage, inchallah. Inchallah, inchallah, ad nruḥen. Ma yebɣa Rebbi, ad nruḥen. Inchallah, inchallah. Ma tafam-aɣ-id dinna, pas de problème. Eh ben, inchallah, ay Arezqi, ma telliḍ dinna, ad notiɣ numéro-inek, mi ara naweḍ ɣer dinna, ad k-in-siwleɣ. Ma telliḍ dinna, c'est l'occasion, ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, ay Arezqi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Muḥend, ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, merci. Rebbi, lebda, inchallah. Si toujours tɛaceḍ. Tanemmirt-ik, ad k-iɛuzz Rebbi. Allah yesselmek, ṣaḥit. Tanemmirt. Merci beaucoup, ay Arezqi. Beslama. Inchallah. Inchallah, tanemmirt-ik, ay Arezqi. Merci beaucoup. Ṣaḥa, merci. C'est un plaisir, la discussion d Arezqi, ça m'a vraiment fait plaisir. Tamezwarut, ihḍer-aɣ-d ɣef tmurt-is, tamurt atan la JSK txeyyer-itt, truḥ ar dinna. Tis snat, yesmektay-d yiwen umeddakel i d wi ɣriɣ, je l'ai pas retrouvé, acḥal ayakini. Anwa i d-isawalen? Azul. Azul. Azul fell-ak a Muḥ. Ala, ɛeslama-k, walaɣ Smaɛil dinna. Ça va. Ça va. Smaɛil, Smaɛil, ansa d-tsawleḍ a Smaɛil? Smaɛil Aẓeffun. Deg Uẓeffun, lɛeslama a Smaɛil. Asefhem-aɣ-id akka tura Sardine, kunwi tiswiɛin aɣ-id-yaweḍ 70000, tiswiɛin 30000. Acuɣef? Nɛam? Nniɣ-ak sefhem-aɣ-id acuɣef tiswiɛin aɣ-id-tessiwḍem Sardine ar Tizi Wezzu s 70000, tiswiɛin s 30000. Acuɣef? Mačči d les mandataires i yebɣan akken, d les mandataires Tizi Wezzu i yebɣan akken. Ah oui, hein? Wallah. D les mandataires, mačči ṣḥab, mačči d les pêcheurs tagi. Kunwi s le même prix yettnuz dinna. Ur yettbeddil ara. C'est les mandataires i ixeddmen akken. Subḥanak Allah. Wallah ara atan netɛeǧǧeb, netɛeǧǧeb amek tiswiɛin yettali 70, 80, 90, yewweḍ 90. Wallah yewweḍ, iɛedda 90 yiwen ubrid. Umbeɛd yiwen wass, la même sardine, ad d-taweḍ ar dakini, surtout deg unebdu, donc il y a pas beaucoup de risque deg unebdu. Deg unebdu, ad d-taweḍ ar dakini s 30000. Lukan ccetwa balak cwiya, mais tura yeqwa, tura sardine rxis quand même cwiya. Eh, normalement, voilà. C'est incroyable. Hada dagi Muḥ Saɛa ɣir ṣṣwaǧ baṭel sardine. Tanemmirt-ik. Asma, kini sardine, skiddibeɣ ara fell-ak a Muḥ Saɛa. Afid baṭel Tizi Uzzu s ṣṣara. Wallah. Acuɣef? Acuɣef? Parce que mačči kif ɣer ugesfun, mačči kulci ɣer sardine ɣer lḥul. Parce que c'est vrai, le goût que ça, sardine ɣer lḥul deg Uẓeffun, weḥd-s, par rapport à wanda nniḍen. Eh, parce que dinna il est frais. Ad d-yeffeɣ i lebḥer, nekkni ad d-yaweḍ daki tiswiɛin znuzuyen ɣef 12, yiṭij, dayen. Zik sardine, dagi cfan, dagi sardine zik. Ma tewweḍ 10, tzemreḍ ad tessewweḍ 10 d aqrayeb. Bien sûr, normalement, c'est logique. Normalement, akka, nekkni ayma d 10, ad s-id-sneqsen ssuma. Zik, nekkni zik sardine, dagi, ma tewweḍ 10, baṭel ad t-id-tawiḍ, baṭel. Voilà. Wallah, ar baṭel. Ɣef lweḥda, ad k-id-yini 50, 60 alef kilu. Non, c'est malheureux. Akka, d acu ara txedmeḍ? Wid nutni diɣen, wid yeznuzuyen sardine, d aɣrum-nsen, steqsaɣ yiwen, yenna-d la caisse, ubrid steqsaɣ-t, yenna-d yiwet la caisse-nni, ttaɣeɣ-tt-id 1,400,000. Yenna-d, je suis obligé de vendre bac ad d-rreɣ u ad rebḥeɣ ciṭuḥ. Ih, d ṣṣeḥ. Yenna-d, mačči d nekkini, yenna-d, amer d nekkini, la ak-zzenzeɣ. Les mandataires i d lmuckil. Yenna-d, wallah, yenna-d, wallah, yenna-d, twala la caisse-ina, une petite caisse-nni teẓriḍ, i d-srusuyen ssardine, sserfayen-t-id. Yenna-d, 1,400,000. Yenna-d, 1,400,000. Ini-as ur ttkellixet ara kan lɣaci, ini-as parce que tella sardine, tella l'anchois, tella lbuka, donc, parce que lɣaci msakit ur ssinen acu d sardine. Ttkellixen-ten. Eh ben, akka. Wallah, c'est Allah yehdina. Akka, d acu ara txedmeḍ? À part ça. Nruḥ ar dagi, amek akka ixelṣ sardine, meɛna. Merci. La yiwet lḥaǧa diɣenni, yeɛni, maɛlic, ad neffeɣ ciṭuḥ le sujet n JSK, mais nehder ɣef kra n tlufa n tmurt-nneɣ. Ssneɣ yiwen yettaseḍ-d lḥut, iḥemmel ad iruḥ d yimdukal-is, tiswiɛin ad sehṛen akkagi, ad ruḥen ad d-aseḍ lḥut. Ttaseḍ-d ad awin tisennarin, ayen akkit, tout le matériel, ad d-aseḍ lḥut. Yenna-d tineggura-yakini, yenna-d ɣerqen-aɣ i ttruḥun di Lezzayer. Yenna-d ṭṭfen-aɣ akk les plages, ṭṭfen-aɣ akk ddeɛwa, yenna-d ur ɣ-ttaǧǧan ara akk ad d-naseḍ. Yenna-d nutni sɛan ttawilat xir-nneɣ. Ur ẓriɣ ara amek i iḍerru wayakini akkit. Ur fhimeɣ ara mliḥ acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Nniɣ-ak aṭas, ssneɣ yiwen, yettaseḍ-d lḥut. Yettruḥ ad d-yaseḍ akka privé kan, comme ixdem-itt mačči d lḥirfa. Kul lexmis ad yeddu d imdukal-is ad d-aseḍ lḥut. Yenna-d tineggura-yakini, yenna-d on a remarqué ttruḥun di Lezzayer. C'est des groupes, ayen ttaṣlen akkit lḥut dihna, i les plages akini i yellan akkit deg Uẓeffun, Tegzirt, ayen ttaṣladen, yenna-d qwan, yenna-d ttruḥun c'est des groupes, ad nsen dinna, ad ttaṣladen, ad awin. Voilà. Qwan, ttruḥun ttṣeyyaden dinna, c'est personnel, tura kul yiwen yesɛa ddrew ad yessiḍ lebḥer. Normal, c'est normal. Mais meḥsub kan, c'est un phénomène, yenna-d ttruḥun-d ula deg Lezzayer. Parce que ayɣer? A Muḥsin. A Muḥsin, tagi ɣef acuɣer? Parce que lḥut Uẓeffun akked lḥut n Lezzayer, ça fait mačči kif kif a Muḥsin. Ah oui, c'est la pollution, balak. Balak la pollution. Diri-t. Le goût est différent. Oui. Ɣef acuɣer? Parce que Lezzayer, lḥut n Lezzayer, lebḥer yewsex mliḥ. Oui, oui, c'est la pollution, absolument. C'est la pollution i ixedmen akkagi. Mais si zik, lḥut-agi n dagi Uẓeffun min ɛend Rebbi, akka, tagi min ɛend Rebbi, yezdig, yebnin, yecbeḥ, amek i k-d-sfehmeɣ. Ah, c'est une zone zeddiget, zeddiget, zeddig lebḥer Uẓeffun. D awal lɛali. Akka, tura, ncallah, zik kter n tura, zik asmi qwan ara kter. Oui, oui. Absolument. Yeɛni zik iqwa lḥut par rapport ar tura. Oui, absolument. Oui. Akka. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef la JSK tura, ad nuɣal ar, ad nuɣal ar, ad nuɣal ar Tasinawin-a. Muḥsin, JSK, akken i ttwaliɣ, amek i ttwaliɣ, amek i ttwalin wiyaḍ, amek i ttwaliɣ nekkini, ṣafi deux, ruḥ, ḥṣiɣ ara. Wallah, ruḥ, awal, asawaḍ ɣur-k. C'est pas pour critiquer, non, non, oui, oui. Mais, enfin, ma ad nexdem critique constructive, mačči. Oui. Kini, ad nehder, par exemple, bon, ad nehder, par exemple, ayen yeɛnan recrutement beaucoup plus. Je suis pas bien placé parce que stage neɣ ḥaǧa, apparemment, c'est bon, lḥaǧa lɛali, anda ruḥen xedmen akkagi, même talbat-agi anda ruḥen, agi, ḍeɛṣeɣ, ṣṣafi, mkan-agi, ruḥeɣ déjà ɣur-s. C'est une très bonne place, la salle de lɛali, d amkan isolé lɛali, mliḥ, mliḥ, pour quelques jours, akkagi, pas plus d'une semaine. Amḍi. Oui, oui. Mais quand il recrutement, kini ad k-d-iniɣ, je suis pas convaincu mliḥ. Sincèrement, le recrutement, yettwaliɣ-t, il n'est pas vraiment à la hauteur. Tuma, ma ad k-d-iniɣ, il n'est pas vraiment à la hauteur, c'est par rapport à les objectifs, hein. Ma d-nehder, c'est par rapport à les objectifs. Ad k-d-iniɣ, kini, par exemple, parce que ça, l'attaque, je vois pas, yeɛni, netta d la JSK, ça fait des années, des grosses, de l'attaque, nxuṣ. Oui. Absolument. D awal lɛali. Ih, kini je vois, ayɣer, ula ad d-awiɣ akk les milieux de terrain, ad d-awiɣ au moins un neɣ deux bons attaquants de calibre qui vont faire la différence. Oui. Mḍi-d amek. D awal lɛali. Ih, alors, kini ḥsiɣ ara kini yelɛeb la Ligue des Champions, mbeɛd, axaṭer d lekdeb, l'attaque d ɣer txuṣ, déjà lundi nxuṣ, waḥed 3 ans déjà nxuṣ. Kini aseggas-agi, neɣ aseggas-agi, balak d nekk ara d-renforcer très bien. Oui. Mais malheureusement, aucun attaquant, wala ɣer un attaquant, yeɛni, de pointe valable, hein. Mais ulac, dakini, qqaren-ak aṭas i d-yettawin awal, qqaren-ak ur qwan ara les attaquants lɛali daki ɣur-neɣ i Lezzayer. Ulac. Nnan-ak ulac, ulac, anwa ara d-tawiḍ? Nnan-ak la preuve, la preuve, la preuve, niveau, winat, dakini, ad twaliḍ match, acḥal i yettfakkan. 1-0, 1-1, 2-1, 1-0. Ulac, ulac les scores-nni 4-2, 4-1. Oui, d'accord, je suis d'accord, mais a Muḥsin, quand même. Tzemreḍ ad d-tafeḍ, xas axir, mačči dagi di Lezzayer. Mais tzemreḍ ad d-tawiḍ yiwen uberkan, l'attaquant lɛali, xas yiwen, ad tbaẓiḍ fell-as, ad d-tawiḍ défenseur n Kristal Africain, ad d-tawiḍ défenseur local lɛali dagi, au lieu de d-tawiḍ défenseur local lɛali en Afrique, ad d-tawiḍ un bon attaquant lɛali ara yettmarkin. Oui. Axemmer, je vais mettre, mais il faut mettre le paquet. Yettawan akken des attaquants africains simples, il faut mettre le paquet, af yiwen, lɛali définitivement. Oui. Yettawi ɣer akken défenseur africain. Oui. Kif ad d-tawiḍ défenseur dagi Lezzayer, défenseur tzemreḍ ad tdépaniḍ dagi Lezzayer. Mais les attaquants, ṣṣeḥ ulac. Les attaquants xuṣṣen mliḥ. Oui. Ɣef win ara baẓiɣ, nekk ad baẓiɣ ɣef win ara yettmarkin. Absolument. Défense tzemreḍ ad tdépaniḍ. Llan di Lezzayer, kul yexdem, kul yebɣa ad yexdem un peu, cwiya lpaki, ula d aberkan lɛali, ad d-tawi, même dagi, Bedran, kul yebɣa, l'Espérance, Chafaï, il y a des défenseurs. Bon, c'est pas moi de citer des noms, netta i yeẓran tura dagi, mais, voilà, ad kecmeɣ ɣer daxel, les détails. Mais l'attaque, par exemple, ilaq un attaquant lɛali, aberkan lɛali. D awal lɛali. Oui. Ah, non. Amek ad tṛuḥeḍ la Ligue des Champions, les poules? Ur tṛuḥeḍ ara. Ur tqableḍ, ur tqableḍ, ur tqableḍ l'Espérance keččini. D awal lɛali. Ur tezmireḍ ad tqableḍ des équipes pareilles. Oui, absolument. Neɣ ma tzemreḍ ara, ur tezmireḍ ara, mqabel les objectifs. Faut pas tessaliḍ les objectifs à la hausse, tessneḍ lɣaci. Absolument. Kif d-nniɣ, recrutement, cuf, akka d-nniɣ les points faibles n la JSK s wass-agi. L'attaque, même à droite, à droite, enfin. Oui. Ilaq même renforcement lɛali à droite. Oui, oui, oui. Oui. Kif twalaḍ lecɣal nekkini. Ma d ayen nniḍen ur ẓriɣ ara. De toute façon, ad tkumaṣi la saison, inchallah, mbeɛd ad njuji. Ur nettmenni ayen yelhan. Absolument. Nḥemmel JSK, mačči d Absolument. Awal lɛali. Aya, atan, bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini mi d-iniɣ ttmenniɣ, ilaq, il faut revoir l'attaque-agi. Oui. Wala ad d-yawi yiwen lɛali, il peut faire l'affaire, yiwen. Voilà, yiwen xir n 10 les recrutements. Fehmeɣ-k. Meḥsub ad d-yawi un très bon attaquant, xir ma yewwi-d rebɛa, yiwen akka, wayeḍ akka, wayeḍ akka, kul yiwen ad yettkel fell-as. Je préfère 22 joueurs, 21 joueurs, yiwen que sur 20 joueurs pour rien. Absolument. Awal lɛali. Twaliḍ. Eh ben, espérons tura dayen, tura wwin dayen d-wwin. Nekkini, nekk ad k-id-iniɣ kan, Smaɛil, yeɛni, honnêtement, nekk ad k-id-iniɣ mon point de vue tura. Nekk teẓriḍ d acu i yi-iɛeǧben? I yi-iɛeǧben, c'est le staff technique i d-yewwi. D Iṛumyen merra, d Iṛumyen merra. Llan wid ara ten-iɛiwnen, mais ils sont Iṛumyen, twalaḍ, Velud, Jean-Yves Chay, Hourcade, akked Christophe-nni diɣen, amek i s-qqaren akkenni? Rebɛa. A Muḥsin, a Muḥsin. Le staff technique-agi teqqareḍ akkagi, xilla i d-tezwar akka deg wawal, sur le papier, ma xezzreḍ akkagi sur le papier, d ayen kan. Mbeɛd yeqqim-d, on va juger sur le terrain, ṣṣeḥ. Oui, oui. Tura, ɛla kulli ḥal, ad nwali. Ad nwali qu'est-ce que ça va donner. Justement, amek ad tawiḍ un très bon staff, mbeɛd ad tawiḍ yiwen attaquant lɛali. D ṣṣeḥ. Xaṭer diɣen, mačči d staff ara ileɛben, les joueurs i ileɛben daxel terrain. Les joueurs i yettmarkin, mačči d staff. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Akka neɣ mačči akka? Oui. Staff i yettmarki ara, ma ɛewjen iqjan s ujur, acu i ixemmem staff? La Côte d'Ivoire, Mourinho akked Guardiola. Oui. Enfin, on espère, inchallah, Smaɛil, d ayen lɛali ara d- Inchallah, inchallah, va venir. Voilà. Abu Ḥsan. Oui. Akka thedreḍ ɣef yiwen n lussan, di qqaren-as Touati Nourdine. Voilà, Touati Nourdine. Uṣfun, nesɛa les Touati-agi, dɣa yella un certain Touati Nourdine, min deg Uṣfun, izdeɣ di Alger. Mais anda yezdeɣ, Ilusandi? Nuni nesɛa taḥanut i Bab Lwad, terrain, yezmer lḥal tura k-ẓer ɣer mi yezdeɣ Ilusandi. Wallah, ma ẓriɣ ma yesɛa taḥanut, mais de toute façon, netta yeɣra i sciences politiques. Umbeɛd iruḥ yexdem i la bibliothèque universitaire i Alger, i la fac centrale. Dinna, d aqbayli, d aqbayli, bien sûr, d aqbayli. Akken i neɣra nekk yid-s. Mais génération-inek, akken swaswa ara yili. À ma connaissance, xaṭi, à ma connaissance, netta, il est plutôt du côté la Kabylie, la basse Kabylie, pour ne pas dire dernière, la petite Kabylie, la basse Kabylie, c'est-à-dire ruḥ akkin lǧiha, ruḥ ayma d lǧiha, ayma d lǧiha n, amek i s-qqaren, n Constantine. Dinna, sini d, sini d. Atan ixeddem, atan di Alger, si zik Alger. Mais anda ixeddem tura? Anda d-yeggra? Ura ya Rebbi di Alger, ura ya Rebbi. Mais deg wacu, anda ixeddem? Parce que yezmer lḥal ad yili. Exactement, ad s-fkeɣ gma-s, ad s-fkeɣ aytma-s, parce que aytma-s ttmagareɣ-ten. Eh ben, steqsi-ten, kan ini-as ma yessen-iyi, ma yeɣra-d yiwen i sciences politiques, voilà. Yesɛa dagi tiḥuna dagi kan, juste rrif uxxam-iw kan di zedɣeɣ dagi. Wallah ar bɣiɣ ad t-id-mlileɣ quand même, acḥal ayagi i yemfaraq. Bon, mlaleɣ-t-id yiwen ubrid. Dagi Uẓeffun, nesni d lǧiran-inu. Yezmer lḥal, yezmer lḥal. Steqsi-yaɣ-t-id, di leɛnaya-k, steqsi-yaɣ-t-id ma yella wamek. Je veux le retrouver, yeɛni, akka, on était très proches de l'université, umbeɛd on s'est perdu. Nekk ruḥeɣ ar Tisemsilt, ayenna, teqqleɣ-d ar Tizi Uzzu, umbeɛd ẓriɣ beddlen les téléphones-nni fixes, ayenna akk, dɣa dayen on s'est perdu. Voilà. Teɣra-tt-id di sciences politiques. Neɣra sciences politiques, l'ISP, i s-qqaren imir, sciences politiques et information. Voilà, ar testeqsi. Voilà. Ad k-d-ɛawdeɣ a Muḥ. Ini-as kan ma yeɣra sciences politiques, bah, ini-as yiwen yeɣra yid-s. Yeɣra sciences politiques, ṣafi d netta. Anɛam? Ma yeɣra sciences politiques, ṣafi d netta. Ah, inchallah, bien, iban. Ma yeɣra sciences politiques, iban d netta. Nurdin d aɣezfan akkenni, bien, c'est, yettqeṣṣir bien, bien, c'est un ami, c'est un ami. Voilà. Voilà, je veux le retrouver, akka, zgelli Arezqi mi d-issawel. Justement, c'est-à-dire, mi s-teqqareḍ akken, ɣas-agi la mauvaise foi, wala beɛd mi s-d Qsenṭina, din txerb-iyi. Ih, nekkini yenna-d nutni laṣel-nsen, c'est-à-dire, ses parents, yenna takut ruḥen-d i Qsenṭina, balak avant, llan dinna deg Uẓeffun, ruḥen ar winna, c'est possible, hein. Mais nekkini, à ma connaissance, lweqt-nni, yenna-d nekkni, nous sommes originaires, yenna-d akken l'endroit-nni Qsenṭina, yenna-d, umbeɛd ils se sont installés Lucendi. Voilà. C'est la seule renseignement i sɛiɣ fell-as. Ma yella wabɛaḍ i ɣ-d-isellen i Lucendi, il le connaît, ad ɣ-d-yini. Parce que ini, ɛaceɣ i Lucendi, yenna dɣa Lucendi, dɣa ṭṭfeɣ-t-id, nniɣ-as Lucendi, ad k-id-ṭṭfeɣ. Ad k-steqsiɣ. Voilà. S tanemmirt-ik, merci beaucoup a Smaɛil. Voilà. Merci a Muḥ, merci ɣef tedmirt-agi i txeddmeḍ akka, teɛǧeb-iyi l'émission-agi. Eh ben, tanemmirt-ik, merci, tant que zemreɣ ad tt-xedmeɣ, y a pas de problème, avec plaisir. Voilà. Merci, bon courage a Muḥ, saɛa. Ah, ben, ṣaḥa. Tanemmirt-ik et bonne nuit. Aya, ɛla xir. Merci a Smaɛil. Voilà. Donc, akkagi, ad nkemmel, ma tebɣam ad nkemmel, ad d-nawi 3 swayeɛ ass-agi-ni, nezmer ad d-nawi minuit. Xas yeɛni, attan tɛedda 11:30 tura akkagi ɣur-neɣ. I tmura n berra attan 12:30, nekkni attan d 11:30. Ma yella wi d-issawlen akka kan rapidement, d lɛali, ma ulac, ad neḥbes timacinin, 2 swayeɛ d nnefs, nqeṣṣer-d, c'était un plaisir imi d-nehder d winnat. Yella wi d-issawalen sya-kini, imi d akka ur d-yetteffeɣ ara mliḥ ṣṣut. Allô? Allô? Azul fell-ak. Azul, lɛeslama. Amek telliḍ a Si Muḥend? Labas? Wallah, ça va, lḥemdullah. Anwa i d-issawalen? D Ɛumar Crif, Ɛumar Isḥawla. Ɛumar Isḥawla, Ɛumar Isḥawla, lɛeslama-k a Ɛumar, ça va? Crif, Crif. Ass-a Crif. Anɛam? La, Crif. Crif Ɛumar. Ouais, je suis dur d'oreille, c'est pour ça axir ad d-tessiwlem s Viber, parce que selleɣ ara mliḥ. Ur tettselleḍ ara. Iwa kan tesselleḍ-iyi. Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, y a pas de problème. Yesselmek. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ ṛṛay-iw cwiya ɣef recrutement-agi n JSK. Oui, oui, asawaḍ ɣur-k. C'est un bon recrutement. Oui. Ɣur-neɣ même Banuḥ d winnat d Haddadi. C'est des joueurs d'expérience. Oui, oui, Haddadi, Tewfiq, oui, oui. U ncallah ad d-awin un plus aseggas-agi, ncallah. Ncallah. Aql-i selleɣ-asen di les supporters aṭas i yetqellqen cwiya, qqaren-ak belli c'est pas, ils ont pas, ccɣel ugaden cwiya. Oui, oui. Mais, ncallah, mi ara tebdu la saison avec le staff technique-agi, ncallah, ça va. Ça va donner un bon résultat. Ncallah. Ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Ben Xlifa, ad qqleɣ ɣer Ben Xlifa. Ad d-iniɣ i Monsieur Mellal, ncallah, yeɛni, ncallah ad yaɣ ṛṛay-iw. Ur ttɛawaden ara ad d-awin les joueurs ɣef Paradou. Tura, l'expérience. Faut plus ramener de prêt. Ẓriɣ amek i qqaren. On a des jeunes, on a des jeunes qu'il faut faire jouer. Ou bien c'est un prix, voilà. On les prépare et puis c'est oui, oui. Absolument. Oui, oui, d awal lɛali. Joueur-agi, mačči d netta, yeɛni, il est pour rien. Oui, oui. Au contraire, on le remercie pour ce qu'il a fait. Oui. Mais à l'avenir, je pense qu'on a des jeunes, Larfi, il y a des jeunes à la JSK qui peuvent jouer ce rôle. Absolument. Eh ben, c'est-à-dire, au lieu de perdre beaucoup, on perd de temps, c'est une perte de temps. Absolument. Voilà, maintenant, c'est la mise lancée, on a besoin de lui, ad iruḥ. Absolument. Il ne dépend pas de nous. Absolument. Oui, oui. Alors, ce qu'il fait, moi, je le conseille de dorénavant, je préfère faire jouer un joueur, même s'il n'est pas, je vais essayer de le lancer, je vais lui donner sa chance. Oui, oui. Mais c'est un enfant de la JSK, avec un jeune. Quand on a besoin de lui, on le trouve. Absolument. Voilà. هذا. Eh ben, tanemmirt. Inchallah, tura préparer, ad xedmen une bonne saison, inchallah. Inchallah. Voilà. Mais je pense que même avec les joueurs qu'on a, Belgharbi, inchallah, oui, oui, avec une bonne préparation, inchallah, est-ce que c'est qu'on a notre mot à dire. Inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Nekkini sɛiɣ ttiqa deg-sen, j'ai confiance. Inchallah, inchallah, ils vont réussir. C'est ce qu'on souhaite, nekkni. Inchallah, ça y est, il y a une Coupe d'Afrique, et puis on va jouer peut-être, il y aura pas de, ils vont pas reporter les matchs cette année, waqila. Inchallah. La Coupe d'Afrique et tout ça, il y aura beaucoup de matchs à jouer, et chacun aura sa chance. L'entraîneur, tesliḍ-as i l'entraîneur d acu i d-yenna? Yenna-yak nekkni, l'entraîneur d acu i d-yenna? Velud. Yenna-yak nekkni, on va jouer un des deux titres, le championnat neɣ la coupe. Yenna-yak yiwet ilaq ad tt-nawi. On va faire un maximum en Ligue des Champions. Voilà. Oui, et on va jouer nos chances. Voilà. Avec, c'est le travail qui paye. Absolument. Voilà, quand on travaille, quand on veut, on peut. Voilà. C'est ce qu'il a dit. Yenna-d, la réussite, elle dépend de la discipline et du travail. Voilà. Si on est discipliné, on travaille bien, on va réussir. Voilà. S'il n'y a pas de discipline, on ne peut pas réussir. Absolument. La discipline, tout va marcher. Absolument. Voilà. Eh ben, tanemmirt. Inchallah, ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa. Kečč daɣen ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. À la prochaine, inchallah. Aya, à la prochaine, ṣaḥa. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt-ik, bonne nuit. Aya, slama. Slama, donc, akkagi, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, attan tɛedda snat swayeɛ d nnefṣ ayagi i d-nemlal yid-wen. C'était un plaisir, nqeṣṣer yid-wen, nejbed-d tilufa sya u sya. Mazal nettkemmil leqdic-nneɣ, ad ikemmel, ncallah, azekka ad d-nuɣal diɣenni, ad d-nawi ɣef wayen yellan d ajdid dagini ɣur-neɣ. Ad nfak kan balak s kra n les images, donc l'image akkagi, l'entraînement, ad wen-tt-id-sekneɣ, i d-yeffɣen kan akka tura sɣur ttawil n la JSK, anda les joueurs bdan les entraînements, ttheggin iman-nsen dihna, di Talbant, le complexe touristique-nni dinna, yexdem dinna yiwen. Donc, di Zekri, neɣ Iɣil n Zekri, d win i s-iɣaren Iɣil n Zekri, llan Zekri, voilà, Talbant d amkan, c'est un centre municipal, umi qqaren Talbant, u dinna i d-yuli yiwen usensi, neɣ un hôtel, un hôtel classe, akken qqaren, un hôtel, l'hôtel, hôtel-restaurant Talbant, yesɛa akk ttawilat, yesɛa diɣenni, donc il y a des moyens de musculation, et cetera. Donc, d amkan lɛali bac la JSK ad theggi iman-is. Donc, voilà, nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, surfet-iyi ma llan-d les couacs sya u sya, tiswiɛin ttilin-d les couacs, tiswiɛin la qualité, la connexion, yella yiwen yettessi ad aɣ-d-yessiwel, la connexion ur tettɛedday ara akken iwata. Donc on est obligé chaque fois yettkuppi, dommage, ur d-yewwi ara awal-is. Ar zdat, mazal, ncallah, mazal lxir ar zdat. Ad nettuɣalet, ad nessehret, ad d-nawit, nekkini madabiya, imi ara d-tessiwlem, ad aɣ-id-teḥkum cwiya ɣef tama anda tettɛicem, ad aɣ-id-tesfehmem, ma yessawel-d ass-nni yiwen, yessawel-d i ḥedd imekwan, ama d akini, ama di Fransa, ama d anda nniḍen, ad aɣ-id-yeḥku, ad nissin amkan-nni, amek yettili, amek yettɛicem dinna. Voilà, c'est un moyen de connaître, en même temps, ad nehḍret ɣef la JSK, ad nehḍret ɣef l'équipe nationale. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ad nfak daymen s taɣect akini ḥemmleɣ ad tt-id-sɛeddiɣ, un peu de musique, icba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt, kunwi teɛyam, nekkini, ula d nekkini ɛyiɣ. Donc, ad nfak s lmusiqa-yakini akked ttṣawra-kini ara d-walin, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.